Alor, Calix, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Pa d'introdiksion, mé bien sorti, démar dirèkteman, nou la. Dirèkteman, nou la, bin. Ah, dirèkteman. Mé ou lé bien abiyé pou in moun sa fé la kuizine. Eh, mon larmoir la défonsé. Ouais, ou la ramas sa. Na pa moin la kas larmoir, larmoir kasé. Shemiz la, ma ashté na 4 an. É la, ou la trouv ali dedan ? La, ma trouv ali, sa i été. Bin, ma mèt ali, dakor, dakor, dakor. É zordi, kosa ou sa fé la ? Bin, zordi, sa fé dé, troi ti poison. La, mi oi dan lévié la, kosa, ou la parti su la plaz, non, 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 la plaz sa, Étang Salé, sa ? L'Indonésie, sa. L'Indonésie, sa ? Bin, l'Indonésie. Capucin, l'Indonésie. Ah, Capucin, l'Indonésie, i ariv isi a La Rényon. In boug i amenn sa isi. Ah, dakor, alor, lé bon, in. Donk, sa fé in ti fritir. Ti fritir, in ti gadiak. In ti gadiak. Bin, lé bon, alor, in. Amiz la gèl. Lé bon, in, Capucin, l'Indonésie. Mé apré, la, sa, i vien pa l'Indonésie, sa i vien de l'Inde, sa. Non, sa la, ou koné kartié Troi Lèt, Portay, Sin-Lé. Oui. É mon in kamarad Roland Naminzo, ansien gardien de but. Oui, oui. Alor, li la grinp si lo bann pié d'boi, tout, li parti ramas sa pou moin. I trouv pa partou. In. Apré, mé sé la rout Tamarin i trouv. La rout Tamarin, oui, mé apré, sa arèt. Ah oui, pou arété, danzéré. Sa, lo bèl, mé banna osi la, ti koné pa, fo pa plant pié mouroum dan pié, si la rout Tamarin, non, sa, parske lo van, lo van zoizo la amenn sa. Ah, ou kroi, ou ? Ah, pa demoun la plant ali. In. Li la pousé. Li té dan lo glosèr dé zarb a planté su la rout de Tamarin. Lo glosèr, ou koné, in glosèr, sé koi ? Oui, sé in glosèr, sé in lis, in kayé de sharz. In kayé de sharz, voilà, voilà. Ou koné zafèr, ouais. Ah, bin, ti pé. Bin, voilà. É donk, la di konmsa, i fo plant pié mouroum dan bor la rout. Bin. Mé zot la pa pansé si in kat voi konmsa. Sa i kalm lé tansion, si kat voi, omoin i roul pa vit. Ouais, mé si demoun i arèt pou lé kas bato mouroum, apré i fé laksidan, pa bon osi. In ? Donk la, sa i sort kartié Troi Lèt, voilà, kartié Malbar. Voilà. É marmay la i di amoin, i di, si ou la pa gingn bato mouroum anlèr la. Ah, eskiz amoin, poukoi kartié Troi Lèt, kartié Malbar ? Mé bin, kartié Sint-André, Sin-Pièr, moin. Non, bin, Portay i apèl kartié Malbar, ah bon ? Kartié Troi Lèt. Ah. LEU. Ah oui, Troi Lèt, LEU, oui, ou koné kartié Troi Lèt. Ma pa di aou 3V, moin, Troi Lèt. 2V, 3V, sé in ot afèr. Ah ouais, sa, mé la di amoin, si ou trouv pa bato mouroum kartié Malbar la-o, La Rényon antié, ou trouvra pa. Ah bon ? Bin, dakor, alor. Ah, bin, lé bon. É la, kosa ou sa fé avèk lo bato mouroum la ? Alor, nou, bann in pé pli dir, nou sa mèt dan poi la. Ouais. Fé kui avèk. É lo poi, ou la fine fé bouyi lo poi, in ? In, mèt tranpé. Mèt tranpé solman, alor. Tranpé. In ti pé konm kan sa fé bonbon piman, mèt tranpé la vèy, in ? Voilà, voilà. Omoin la po i sort bien dési, in ? Sa té in korvé, sa, lontan, nou, in korvé, bin, pou tir la po, sé bonbon piman, bin. Ah, sé in plézir, Jean-Claude. Mé la, mé lontan, la, té mèt la, gran matin, té di konmsa. Demoun i di, oh, korvé, zot i fé pi sa, tèl shoz, tèl shoz, parske lé long pou fèr. Mé sé in ti plézir, apré pa in afèr pou manzé, non ? Bin oui, bien sir, bien sir. Apré lo bann tann la, nou va fé kui in pé èk zariko vèr, avèk dé zariko vèr, avèk dé pomdetèr, avèk dé brinzèl, lobèrzine. É la ou la gingn masalé osi, ou la, in ? Sa masalé la, Roland Naminzo mèm la fé sa. In. Bin, la dam, moin, di amoin, di Jean-Claude gout son masalé. Ah bon ? Bin, bin. Dakor, alor, lé bon. É ou la vi ke mintnan, prèsk tout lé légim ke nou ashté la, dan in ti, bin, an sashé, in ? Mé pou kèl rézon ? Dan lé zéspas fréshèr, a di pou évité ke lé jan i toush avèk zot min, é apré, na dot pèrsone i ariv in ti pé délika, i vé pa. Donk, zot i préfèr mèt tout an sashé, avèk lo pri dési, dirèkteman. Moin, kan ou ariv, ou koné konbien i kout, sa pa pézé. Mé donk la ou pèy lé zariko plis lo sashé. Ah bin, forséman, na in ti valèr azouté dési. Voilà. In, la pa été fé ésprè, konm on diré, mé lékonomi é la sitiasion finansièr dé Rényoné, i pèrmé azot de fèr in ti ogmantasion osi. Mèt an sashé, é pi sé lo klian ki pèy. Tout la ogmanté la, in. Tout, tout, tout ogmanté. In ? Momon, ta tomat ke ma la ashté talèr la, 6 éro, in ti sashé tomat, na sis tomat dedan. Sis tomat. Donk, fé 1 éro in tomat, é tomat lé pa gro. Ouais. In ? Donk, manz pi tomat, in. Erèzman, ah, ou la pa tro tomat zordi, in. Eh, moin, mi mèt pa tomat dedan. Lo bann ti kapisin d'Indonézi, sé an fritir. An fritir. É out poi, sé la pa tomat dedan. Voilà. É apré, lo ti masalé légim osi, mèt pa tomat dedan. Mèt pa tomat. Anfin, mintnan, kan té tomat, si ou larg dedan, pa de problèm, in. Larg in ti dan légim masalé. Voilà, bien pli zoli. Mé voilà. Bin, lé bon, alor, OK, alor. Lo poin, in ti koukou pou fé pou in mésyé, sé pa sèt la, dan out masalé la, bin, OK. É moin, mi fé in ti koukou pou tout Malbar, kartié Troi Lèt. É parske souvan, moin, laba, mi fé lantrènman bann ti marmay la o football. É lo marmay i abit zis a koté lo stad. Ouais, ouais. É li néna dé parsèl térin. Ah. Pou rod in afèr la. Bin, doi li vien fé in kaz pou li, non ? Bin, pou li é sa fiy. Ah, li di amoin, tou lé zour, li gard Kanal Austral. É bin, li va apèl la-o, li oi niméro. Li va apèl Jean-Claude, la di, fé in koukou Jean-Claude. Lé bon. Bin, kisa la fé in koukou pou ou la ? É bin, Roland mèm. Bin, alé oir ali tout suit alor. Alé oir ali tout suit. Tout suit alor, in. Voilà. Li fé lo koukou li mèm dirèkteman. Li fé lo koukou, ouais, ouais, nou, mi sa film ali kan li kas lo mouroum. Oui. Ou va oir. Lé bon, OK ? Dakor. Lé bon alor, in. Alé. Apré nou, nou rovien talèr isi mèm, Bassin Labou, pou kuiziné tousa. Voilà, pou kontinié sa. Roland. Oui. La, ou parèy in zoizo anlèr la, ou la. Ah. In, avèk kou d'kroshé. Lé bon. Kosa ou fé la, pou kas dé troi ti baton mouroum ? Ba, ou. Nana la, kouzin. Baton mouroum. Sa, in lé. Sa, in lé, piton. Kartié Troi Lèt. Kartié Troi Lèt ? Ouais. Dakor. Amoin sa i, domin na mèt sa si Kanal Austral laba. Kaloupilé isi, nana. Kaloupilé, bin, na pran dé troi. OK. Voyons, mèrsi. OK. Voilà. Piton Sin-Lé, kartié Troi Lèt. Bann malbar la, i mank pa baton mouroum dovan zot port. In paké. Alor, oui, mon frèr. Ou sa tir kaloupilé la, vit fé la ? Dan la kour mèm. Dan la kour mèm ? Oui. Ou koné sa, i sa amenn pou Kanal Austral. Mé lé bon, lé bien. Mé tou lé zom i gard Kanal Austral. In, salut Jean-Claude Coindin. Alor, oui, mon frèr. Ou sa tir kaloupilé la, vit fé la ? Dan la kour mèm. Dan la kour mèm ? Oui. Ou koné sa, i sa amenn pou Kanal Austral. Mé lé bon, lé bien. Mé tou lé zom i gard Kanal Austral. In, salut Jean-Claude Coindin. Alé, ti voi, alim dofé. Alim dofé. É ou mèt out poi tout suit dési pou komans kui, alor. Ah, bon, i alé la, parske nou, lèr lé tardiv, koman i di, lèr lé tar. Bin, la, lèr lé tar. Lèr lé tar, lé bon la. La, out poi, ou la fé bouyir, anfin, non, ou la mèt tranpé dopi la vèy. Omoin, sa pli vit pou kui. Voilà, voilà. Mé bon, mi sa oir in kou kèlkin, moin. Koman i lé ? Bonjour, sa va ? Bien. Bin, ouais, non, ou mèm. Ou la amenn out gitar. Ah, bin, mé sa done in ti lanbians, in ? Lé bon, alor, lé bon. Nou néna in artis osi aprémidi ki pas. Group Avalanche. Ah, bin, anshanté, ma oir ali, alor. Lé bon, oir ali, in, bin, ouais. É ou la vi koman Calix i fé sa. Oir si li mèt poi o fé la, i vé dir ke sa pa manz tout suit, sa. Calix, kèl èr sa manz, nou, in ? Té. In ? Ah, 2 zèr d'tan nou manz. Dan 2 zèr d'tan, ouais. Sétadir ke sa mobiliz lo fé pandan 2 zèr d'tan. Lo fé la, bin, na ankor dé fé, ba, troi fé. Non, ankor lo fé d'boi laba. Troi fé. In, lé bon. Mèt in kokot, fé kokot, sa pli vit. An in demi-èr, kokot, é kui. Non, mé kan i fé bouyi lo poi, anfin, i lès tranpé la vèy la, in, sa pli vit. Bin. Ah bon ? Sa pli vit. É, mé donk, li té pré pou fé bonbon piman, si li té tranpé la vèy. In ? Ou la di, sé korvé tou lé matin, anlèv la po si poi pou gingn fé bonbon piman la, ouais. Ah, néna ke sa mèm. Té, koman té ti momon, té fé bonbon piman, té mèt sa tranpé dopi la vèy, in, apré lo matin la, in korvé pou anlèv tout la po. La, li lé o poi, la. La, li lé o poi, gard sa. Ah. In ? Tchèk ali, tchèk ali. Mi tchèk ali, mi tchèk. Eh, demann, kisa, tout moun lété la, an rouz konmsa la. Sa, moun, in ? Ah, bin sa, in ? Destination, sa, ti group i sort la Titil. In ? Destination. Destination, ouais. Lé bon, alor, é kosa i fé, i shant, i fé la mizik ? Néna shantèr, néna shantèz, néna mayaz, néna mayèr, néna mayèz. Ah bon ? Ah, ouais, ouais. Ah, néna tout. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Kisa i orkès tousa ? Ou mèm oubien la matroun la, ti lot koté, vien, ou la, in ? Sé lo group i orkès tousa. La poin shèf. Koman sa va ? In ? La, la. La poin shèf, la poin shèf, mé néna in moun nou koné la, in ? Oui. Dèrnièrman, ou té isi avèk nou osi, in ? Oui, oui, oui. Voilà, Destination, in ? Pi voilà, Destination. In gitar, drapo de La Rényon é ékri Destination. Parske La Rényon té in destinasion de rèv osi pou plizièr pèrsone, in. Ah oui, oui. Biyé d'avion lé shèr, in, mé sa, ah oui, an se moman, oui. Ah, toultan, touzour été shèr, in. N'est-ce pas, in ? Ah, moin ? Viv an Frans, pi an koté, fo vni a La Rényon la. Ouais, koman té shèr ? Oui, té. In. Pos-moné, mon pos-moné la, tout dedan. In, kan èske in kontinuité téritorial pou tout le moun, in, é non pa rienk 200, 300 ou 400 éro. Té 3 an. In, té 3 an an plis. Ouais, an plis. Ah ouais, lé bon, ba, lé bon. In, té 3 an. Nou sa fé in pé la mizik talèr. Ah oui, oui, oui. Mé apré, sa kuiziné osi, sa. Ah ouais, sa kuiziné avan. In, kuizine, Calix sa fé son afèr, apré sé sa. Apré sé nou. In, apré, an mèm tan, in, nou lès le pli gran fini avan. Non, va alim dofé, va alim dofé, dofé, néna, in. Kosa sa fé konmsa la ? Té, bin, le kuizinié, ousa lé le kuizinié ? Le kuizinié, oui, in. Ousa lé le kuizinié ? Le kuizinié, normalman, bin, normalman, lavé prévu si nou gro piman, mé sinon, in ti kari poison. In ti kari poison. In ti kari poison si le gro piman, alor. Voilà. Lé bon, alor, lé bon. OK, alor. In, bin, lé bon, bin, sa va vit, sa. Oui. In, i pèrd pa le tan avèk sa. Oui. In ? É nou tout an réjim, donk nou lé zamé poison. Bin oui, épi apré, sé vandredi sin. Bin, zordi, mé tout le moun i koné ke kan nou tourn le vandredi sin, nou difiz pa le vandredi, in. Bin oui, voilà. Nou difiz 15 zour, 3 semèn apré, in. Vandredi sin, lé bon pou manz la viann. Lé bon, lé bon, lé bon, in. Ah, nou, in ti pé dékalé, la, nou, ou pa konpri, nou, konm TF1 sur dot shèn, nou. Nou in pé dékalé. Koné TF1 sur dot shèn, nou. Ouais. Nou in pé dékalé. Bin oui. Sa va alé. Calix i koné ou ? TF1 sur dot shèn, nou in pé dékalé. Nou osi in pé dékalé. Oui, oui, bin, nou tourn zordi la, in. Eh ben, nou difiz in ti pé pli tar apré. Difiz in ti pé pli tar, pa grav. Voilà, hein, donk, konm nou di, zordi, nou lé vandredi sin. Zordi, lé vandredi sin, mé domin, sé vandredi sin mèm. Sra difizé in ti pé pli tar. Mé sa va, kèlkin, hein, Ali la, hein, li fé pans amoin kèlkin, ma té koné. Koman sa va ? Bonjour. Ou lé bien ? Oui, oui. Hein, lé bien. Hein, aou la, hein, kan néna in po d'flèr i sort anlèr, i tonm si out tèt, fé pa mal aou ? Non. Non, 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 fé pa mal aou. Non. Ou pa vi la pub ? Ah, non, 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 ou té tro jenn, ou la ankor pou voir la pub. Avan, navé in pub konmsa. Ah bon ? Ouais, ouais. Eh ben, sété in pub pou Muta Assurance ou in trik konmsa, hein. Eh ben, lavé in touf. Alor, koman sa sé fé k'ou néna in touf konmsa, oh ? Ben, mon cheveu était trop maillé, fallait couper. Fallait couper ? Et du coup, ben, comme c'est une kafrine, on va dire, ben, du coup, moi, mon cheveu cogné, on va dire. Ou néna in shové kongné ? Voilà. Ah bon, dakor, hein. É ou drès in pé de tanzantan ? Bah, oui. É apré, ou devien malbarèz kongné. Elle dit oui, mais c'est jamais, en fait. Comment ? Elle dit oui, mais c'est jamais ? Oui. Elle dit oui, mais c'est jamais ? Elle met jamais de crème dedans pour faire dresser ses cheveux. Et toi, tu mets quoi, toi ? Bah, maman, elle, c'est sûr, elle me dresse tout le temps les cheveux. Elle te dresse tout le temps les cheveux ? À l'américaine ? Hein ? À l'américaine. À l'américaine. À l'américaine. Dis oui, dis oui, dis oui. Oui. Oui, oui, voilà, ouais, ouais. Tu sais comment les Américaines, elles sont. Les femmes américaines là-bas, ils ont tous les cheveux dressés. Ah bon ? Toutes les afros. Oui. Hein ? Eh ben, c'est fini la mode de Michael Jackson quand il était plus jeune comme ça, là. Maintenant, c'est des cheveux droits. Presque, hein, maintenant, on connaît, là, hein, une Américaine un petit peu bronzée, un petit peu comme moi. Mais on sait plus si c'est une Américaine kafrine ou bien si c'est une Américaine malbaraise, parce qu'ils ressemblent toutes à des Malbaraises. En tout cas, ils veulent tous ressembler à des Malbaraises. Avoir les cheveux droits. Bon, merci bien, nou retrouv talèr. À tout à l'heure. Talèr. À tout à l'heure. Koman i lé ? Koman i lé ? Sa va ? Eh, eh, ou komans aranz out shové, ou ? Ah, non. Atann, vien par isi parske limaz lé bien par isi, la. Hein ? Koman sa va ? Eh ben, sa va, i fé in ti pé sho an se moman. I fé in ti pé sho. Ah oui. Mé bon, dernièr foi, té isi avèk nou. Oui, pou Kadans Kréol. Pou Kadans Kréol, voilà, voilà. Ou la pa kuiziné solman, hein ? Non, non, non. Ou la gardé solman. Hein, ou la vi dan la télé ? Oui, ma vi, ma vi, ma vi, mon... É alor ? Franchement, la fo mèt amoin o travay pou kuiziné parske si mi fé mon boyo in ti pé mal, hein. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, mé bon, mé sa, ouais, in ti kou, banna la, le kuizinié. Eh, kisa i lé le kuizinié ? Voilà, ah, Eddy. Ah, Eddy, sé ou ki kuizine zordi ? Eh ben, dis donc, é kosa sa kuiziné, hein, omar rouj ? Non, sounouk. Sounouk, ah bon, sounouk. Non, parske défoi, la, hein, néna le omar osi, le omar rouj. Oui, le omar osi, ouais. Ou la vi koman li lé bien rouj zordi, la ? Hein ? Mé kan sé lé kui, moin, ah oui. Voilà. É sa, sounouk avèk ou san le zo ? Avèk le zo. É ou la mèt out pèrsé épilé ? Bah, ok, apré. Ok, tiré alor. Ou néna in teknik, ou di amoin. Hein ? Ou ésplik amoin out teknik alor. Ok. Lé bon alor. Pa de sousi. É kosa néna dan tout, ben, koman i lé ? Sa va bien, Gérard ? Sa va bien. Gérard, ok, moin zordi, mé lé Gérard. Gérard, mé lé kalou tout, moin zordi. Zordi. Voilà, voilà. Ma trouv kalou. Ou koné koi ? Moin, kan li di basin labou la, mi té kroi lavé in basin labou. Kan bann Japoné, ti basin labou masaz. Parske sé konmsa nou profit in pé. Ah. Sété son non, alor. Ou la pankor vi, ou vien arivé. Oui, atann in instan, nou va alé voir dan le fon laba koman i lé, la. Ok. Hein, la, ou gingn fé le masaz avèk kouran d'lo i donn laba, dan le fon laba, la, hein. Lo lé klèr konm lo d'rosh, dan le fon, la. Pa de problèm. Talèr. Ouais. Talèr, alor. Talèr. Hein, ou la vi ke talèr, sé in zoli mo, sa. Ma touzour èm le mo talèr. Ouais, bon. I mank in non, mèt avèk. Ouais, ouais. Non, mé le problèm avèk talèr, sé ke zamé i ariv. Sé toultan talèr. Oui. Ou kan kréol, anfin, zorèy i di konmsa, domin, ma fé la, domin. Je ferai pour toi demain. Kont pa di. Oui. Mé kréol, kan i di talèr, li va fé pou ou, la. Zistoman. É talèr, li fé vréman, mé kèl èr, ou koné pa. Ouais, kèl èr, ou koné pa. Bon, ou lé bien sharzé, ou, hein ? Oui, mé sé an gèr, moin, la. Sé an gèr ? Mé le vré gèr, sé la, hein. Alé, bon, le vré gèr, alor. Bon, mi lès aou, alor. Sa, ouais, pou Calix, moin. Calix. On enlève toute la peau dessus. Bon. Nou na dé kari pou fé. Tu veux donner un petit coup de main à Calix ? Bonjour, ah oui, avec plaisir. Hein ? Nou osi, nou la fé kui in ti manzé. Ah, osi, ou fé kui in ti manzé ? Ah, ben, lé bon, alor, hein. Pou le diné ? On fait pas que chanter, on fait aussi la cuisine. Té, gard le kouto. Ou vé in ti ? Un plus petit, ouais, s'il te plaît. Sa ma gard in ti bout. Ma koup. É Calix, koman ou fé sa, la ? La, ben, ni tir la po dési, sa lé oblizé, parske sa, konm masaz, non ? Ah, ouais. Voilà. Kan lé nétoiyé, konmsa, lé bon. Konmsa. Mé lé long, sa. Sa, le tan la. Eh, konm la, zordi, si ou pran pa le tan, le plézir de prépar kari, ben, tout lé long. Ah, ouais, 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 ouais. Sinon, sa, McDo. Nou manz pa McDo, nou. Ah non, nou manz pa McDo. Nou manz pa McDo, nou. Ah non, non, non. Nou yèm bien McDo, hein. Nou yèm McDo, nou rèspèk shakinn. De temps en temps, de temps en temps. Une fois le temps, ça va. Une fois le temps. Ah oui. Sinon, sa méyèr. Sa lé méyèr. Ah. Sa lé méyèr, hein, konmsa. La, prouvé, la, ben. Mé bon, kouto i koup bien. Ah, i koup bien. I koup bien. Avèk mon doi. Lé bon, avèk le doi, hein. Lé bon, alor. Bon, mé sa, ouais, in ti pé, ouais. Hein ? Alain, koman sa va ? Ça va bien. Ça va bien, hein ? Ah, ou sa fé pou nou in ti pé de capucin. Capucin. Ti capucin, ouais. Non, capucin d'Indonésie, il paraît. Faut prendre le temps de nettoyer, mais après, il est bon. Alors, il paraît qu'on a une technique pour nettoyer les capucins d'Indonésie. Enfin, capucin Carême ou capucin de La Réunion, c'est pareil, hein. Ouais, é la, mi voi ke ou tann ékay ali, konmsa. Ouais. Apré, normalman, mi... La, ou insèr ali tèl in sirzien. Koup ali tèl, la. Zis konmsa, la. Voilà. Hein ? Apré, normalman... Ansuit, dan out posh, ou la amenn in ti zouti mazik. In ti zouti mazik. É kosa sa fé èk out ti zouti mazik la, hein ? Pran mon pins a épilé. In pins a épilé. Épi, mi ral tout le dessou konmsa. Ou pran ali dan lé zouiy konmsa. É la, ou ral tout d'in kou. Non, pa ditou, la, i fo mi ratrap le rès dessou. La fin lé dir, hein ? Oui. Voilà. Ouais, ben, la vidéo, koup sa parske la, sa, pa bien ni, hein. Ah, pa bien ni, la, mé la, sinon, tout lé... Tout lé fé konmsa apré, koi. Tout lé fé konmsa, hein. Ouais. Voilà, hein. É apré, ou lav ali. É pi, bon, ou la fine fé tout sa, la ? Ah non, sa, ma fine zis ékayé. Zis ékayé, alor. Voilà, ben, mi lès aou fini le rès, alor, hein. Mé bon. Hein, é apré, i fé koman sa, an fritir, sa, alor ? Ben, an fritir. An fritir, hein. Ah, ou lé spésialis de sa, ah, non, non, ma pa spésialis. Calix lé spésialis de sa. Hein ? Bon. Dakor, voilà. Bon, ben, mi lès aou fé ali, alor. Mé bon. Mé pa tro zékay, li, non ? Ah non, mé la, kan mèm, i fo graté. Fo graté in ti pé, mé la pa bonpé, hein ? Non. Voilà. Ou lé kamarad, prézant amoin. Prézant azot Marbo. Eric Marbo ? Son garson. Ah, ou le garson Eric ? Le garson Eric Marbo. Ah ouais, ti bizou, ti bizou. Ti bizou, bizou. Ah ouais, sé pa vré. Alé, bon, fé in ti koukou papa, la. Ben, in ti koukou papa, la fami, tout sa. Eh bon, nou la fine zoué ansanm pandan lontan. É li koné isi, li. Ouais, la fine, isi, li, ben, hein, lé bon. Donk, voilà. Voilà, alor, ben, ou kuizine pa zordi, alor ? Ah, mi kuizine pa, mi rogard, moin, néna in ti problèm a lépol. Kan ou néna in problèm a lépol, donk ou manz pa ? Ah, non, mi manz pa non pli. Ah bon ? Non, parske kan ou néna in problèm a lépol, ou kuizine pa. La boush osi. Non, parske ou fi k'i avé, i fut in tan, si ou té travay pa, té manz pa. Non, mé konm la, lé parèy. Ah, lé parèy. Konm la, lé parèy. Si ou kuizine pa, ou manz pa. Ah, voilà, voilà, voilà. Sof si ou lé malad. Sof si ou lé malad. Voilà. Mé konm moin, ma kas mon zépol. Ouais. Konm moin, pa le droi tro forsé. Hein, hein. Lé bon, alor. Ok, alor. Bon, ben, lé bon, alor, mi lès aou, alor. Ok. Hein ? Lé bon, sa, ou in ti kou banna, parske la, néna, ben, é la, mèt aou avèk lé boit a mouroum. Ah oui, non, la, i fo anlèv la po dsi. Voilà, travay a la shèn. Moin, mi koup, èl i plish. Lé bon, ok, alor. Lé bon. É la donn aou solman le pli zafèr difisil pou fé, hein ? Oui, ben oui, ben oui, mé non, mé i fo donn in ti pé la min. Hein, lé bon. Mé nou nora gou manzé, i fo nou donn in ti kou d'min kan mèm. Sir. Calix, lé bon, i avans, lé bon, i avans, hein. Ben. É apré ? Hein ? Apré, nou va mèt le kapisin laba, lé tan nétoiyé. Sa, sé dèrnièr minit. Ouais, é apré, le ti masalé légim, sa, ou fé osi apré. Oui, oui, pa de problèm. Nou na la min d'èv, nou prépar ansanm, apré nou mèt isi le fé. Mé bon, antretan, banna i éséy alim in fé lot koté laba. Voilà. Hein ? Gard, i alim in fé. Voilà. Ah, é la, i bouy la, hein ? Poukoi, hein ? Sa va parti la. Sa i kui vit, sa. Sa i kui vit. Mé bon, alor. Ti pins la, sé pou anlèv, Non, mé trapé, mé fé konmsa. Ah ouais. Hein, ou la vi koman i anlèv, ben, hein ? Sa, lé teknik, moin té koné pa, ouais. Sa i marsh pa, ouais. Parske si ou la rouv le vant sa la, hein, ouais, ben apré, lé pi bon, i kraz, hein. Ouais, sa fé sa, hein. Ouais, donk, ouais, moin, noré pa fé koman, moin, ben, kouto, épi ral kouto. Oui. É vré, konm i di Jean-Claude, ben, le poison i kraz. Non, mé Alain, li la di amoin konmsa, li la touzour fé konmsa, li, hein. Ouais. Parske li, sé in afèr li koné, sa, hein. Sé in bon teknik. Ah. Donk, mé ti kapisin Indonézi la, la, li lé bon, hein ? Oui. Hein ? Ouais, kan sa fé frit, la, ben oui, ti kapisin Indonézi, ben, lé bien, hein, ben, ou rigol pa in ti pé, ou la, non, kan ou di amoin sa, non ? Ah non, non, mi rigol pa, non. Ah, bon, sérié. Sérié, ah, non, hein, lé dakor, hein ? Touzour sérié. Ben ouais, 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 ouais. Inséré. É ansuit, déséré. Dévidé. Fo travay a la shèn. Dévidé, hein. Mi koup tout konmsa, apré, ouais, apré, kan ou fé, é la, nou na 100 la, hein, ladan, hein. Ouais. Ouais. 100. On diré pa, hein. Ouais, on diré pa, hein. Avèk zoignon, zariko vèr. Pou légim, pou le grin. Ouais. É pou tout. Brinzèl osi la fini ? Brinzèl ou obèrjine, sé selon, hein. Ah, ou di koman, ou, brinzèl ou obèrjine ? Ah, moin, mi di, bin, i dépan. Moin, mi di, moin, abitid di brinzèl, moin. Brinzèl. Oui. Ah, brinzèl. Mé bon, alor. La di brinzèl, mèm. Brinzèl. Oui. Zot i di koman, zot, brinzèl ou obèrjine ? Ah, moin la fini antann soulié vèrni, moin. Soulié vèrni, bin. Shakinn son manièr. Shakinn son manièr, voilà, voilà. É i avans oubien i trèn in pé ? I travay le poigné, mé i avans in pé. I avans in pé ? Bien sir. Li la bezoin fé in ékspozé si Brèd Mouroum son kaz. Ah bon, dakor, dakor. Fo li rann kont son momon. Introdiksion, dévlopman é konklizion. Osi, voilà. Sur Brèd Mouroum. Ah, la total. Atann, hein. Pèrd pa le tan sur l'introdiksion, hein, mé pran plis de tan dan la konklizion. Oui. Ouais, sé bien sa. Sa, sé in teknik, sa. Voilà, voilà. Parce qu'on retient toujours les dernières choses que l'on dit et jamais les premières choses que l'on dit. Hein ? C'est vrai. Sé vré, sa. Koman sa va, Patrick ? Sa va. Hein, bin, ou lé an zone zordi ? Oui. Hein, souvan, défoi, zot i gingn tèlman an zone, hein ? Ouais. Ou la vi ? Ouais. Hein, é suiv la relizion. Bin, suiv la relizion. Selon le zour, i mèt la koulèr. É ou kèl koulèr ou mèt ankor dedan ? Ah, bin, oui, bin, ou la razout, la, moin la fé, pou moin fé in pièr dé kou, i apèl sa. In pièr dé kou ? Normalman, i doi fé kui sa par le poi. Hein. Mé isi, i manz pa, nou na le tan. Ba, bin la, le tan, le poi i kui, li va kui avèk, hein. Voilà, le tan près. Le tan i près, donk li kui avèk. Mé lé pa mové osi, Patrick, non ? Oui. I pé osi, non ? Parske baton mouroum la, la di masalé, sa, non ? Hein ? Mèm in pé masalé dedan. In pé masalé dedan ? Oui. Ouais, mèt in ti pé masalé dedan, ou mèt in ti pé masalé dedan ? Ah oui, oui, oui. In ti pé masalé. La mèm masalé tout li, hein ? Ouais. Ouais. Donk in poi baton mouroum masalé. Masalé, ouais. Ah, sa lé bon sa, hein ? Hein ? É marmay koman la, i èm pa sa ? Ah, sa la fini, sa. La fini ? La fini, ouais. La fini, marmay koman la, i èm pi. Non, non, pa sa, sa. Gard sa. Le footballeur la fé sa. Ou koné gardien de but Roland Namenzo, la zoué Marsouin, Piton Saint-Lé. Koné. Hein, bin, ali i fé sa, Piton Saint-Lé. Di amoin sa, zis pou gingn ashté in ti sigarèt, in ti boutèy pou li boir in kou. Ah, ouais, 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 ouais. Li la mi son tan. Lé bon, alor. Donk, ou lès bien, oui, fé kui ali, apré ou razout tout masalé, apré, ou rousi ali. Rousi ali. Bin. Voilà. Hein, rousi dedan oubien rousi apar ? Eh, mé ou fé apar, moin. Fé apar, voilà, hein. Sétadir ke li rousi in ti pé su le koté, apré li mèt, li vid tout dedan. Ah, ou fé konmsa, Patrick, toi ? Ouais. Hein ? Sérémoni tamoul, konm in gro marmit konmsa, i gingn pa tro vidé. Ou rousi dan in ti kasrol, ou vid tout dedan apré. Bin ouais, voilà, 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 hein. É a koté, aou touzour avèk out bann... Ma touzour avèk zépis, mèm, ah, la dernièr foi osi, ou la di amoin konmsa, ah, ou koup lay, ou pil pa, ou. Non, mi pil pa, moin. Anfin, mi pil, moin, in ti pé lon kaz, moin. Hein. Bon, mé la, bon, mé konm la, na ankor in ti pé le tan dovan moin. Ouais. La, sa va, sa i lé. Hein, hein, lé bon. É dan marmit laba, kosa la mèt la ? Alor, néna de sounouk. Néna le sounouk. Voilà. Hein. Alor, néna in diférans ant zaran, sounouk é la mori. Patrick, di amoin, ou koné zaran, ou koné sounouk, ou koné la mori, ou ? Hein ? Bin, néna in gran diférans. Mé sa, sé troi zafèr nou tout té manz lontan, sa, hein ? Toultan, hein ? Ou lontan la ? Toultan. Sounouk, zaran, la mori. Ah bon ? Ouais. Té kout bon marshé. Moin, mi manz plito la mori, moin. Manz plito la mori, mèm la mori osi té kout bon marshé. Oui, oui, oui. Konm la, la mori té kout, déza la mori, tomat i kout pli shèr ke la mori, sa lé sir. Ah oui, tomat, hein. Oui. Bin, hein, é pi apré, zaran. Talèr, luil osi va ariv pli shèr la mori. Té de luil, té. Mé an plis, sa, sé luil tournesol. Sa, sé fabriké laba. Sa, atann, gard in kou désou, sa lé fabriké la. Eh, mi oi pa, mé lé fabriké dovan laba, sa, an Ukraine. An Ukraine. Non, parske l'Ukraine est un grand fabricant de l'huile de tournesol, hein. Le tournesol, hein. É sé pou sa k'i mank in pé pétèt. Mé aparaman, la, i paré ke sé pa k'i mank, sé ke tout le moun i kroi k'i mank, donk sa ashté bonpé. É donk, la pi. La pi, oui, mé in pé la, in instan la pi, hein. Oui, bah. Alé gardé, ouais. Ah la la. Oignon lé vid. É 6 euros. 6,50 euros la boutèy. 6 euros. Ou rann kont, ah oui, néna in moi de sa, moin té pèy in boutèy konmsa, moin d'in euro. Ah oui, ah bah, avan nou péyé 90 santim. Voilà. Ah la la. É la, final, isi, sé 6,50 euros. Koman sa fé nou la ? Ah, mi koné pa. Ousa nou sava nou la ? É Dieu, voilà, la, le shemin. Grès konm lontan, hein. Pandan koson gra. Bin, é apré, ou fé la grès konm lontan. Oui, fé la grès konm lontan. Bin, i fo komans soign le koson dopi mintnan. Oui. La grès kanar, non ? Bin, i fo komans soign dopi mintnan, la. Ah, fo komans soign tout de suite. Mé bon, donk la, ou lès le snouk bien bouyi. Bien bouyi. É apré, ou anlèv le zo, oubien ou lès avèk le zo ? Ah, bien, anlèv le zo, non ? Anlèv le zo. Non, bien anlèv, oui, bien anlèv. Bien anlèv, hein. Mé bon, alor, ok. Arivé. Bin, sé la star, la star de Kanal Austral. Bizou, bizou. Lontan, té pankor bien, ouais. Mé kontan, va, o Calix. Ah, lontan. Ouais, ouais. Mé la vi aou in kou d'van lot foi. Bin la, la. La nou retrouv in pé, la. In pé de tan. Sa, anfin, le tan, le tan, hein. La dernièr foi, sété in kou d'van. La, mintnan, nou na le tan. É le tan. Ouais. In pé plis de tan, voilà. Voilà, ou la vi. En tout cas, c'est toujours un plaisir, quoi. Hein, voilà. Ah, ou la vi sak néna ? Ah oui, kapisin, ben, sé d'Indonésie. Poisson. Ah, ti kari karèm, lé super, sa. Non, pa karèm, d'Indonésie. D'Indonésie. Oui, oui. Mé nou lé an périod de karèm osi. Donc voilà, non, non, tout à fait, c'est bien. Donk, mèm an périod de karèm, ou pé manz dé kapisin d'Indonésie. Ah, et tu manges très bien, d'ailleurs, hein. Ouais, mé on se posait la question, il existe karèm d'Indonésie, oui, mé non, non, kapisin d'Indonésie. Ben, mi koné pa, moin. Ou di amoin, sé ou le spésialis de la pèsh. I égzis. Néna in boug i tir sa laba, i amenn isi. Ben alor, néna in boug i tir sa laba, i amenn isi. Ben, kisa i tir sa, ben, pétèt. Non, mé rod pa. Néna in boug la tir sa laba, la amenn isi. In Indonésien. Yong Wang. Wang Wang. Alain. Wang Yong. Wang Yong, konm i di. Wang Yong. Voilà. D'Indonésie. D'Indonésie, très bien, parfait. Ou koné ousa i situé in pé sur la kart, l'Indonésie ? Oui, l'Indonésie, ben oui, oui, bien sûr. Alors, on a la Chine en haut. C'est en Asie, bien sûr, mais oui. Oui, on a le Japon de l'autre côté, à l'extrême droite. Peut-être pas une carte, mais voilà. Et on descend un petit peu, on a le Vietnam. Oui. Après, on a en dessous Singapour, qu'on connaît bien parce qu'on a vu le film. Tout à fait, on a adoré, c'était magnifique. Voilà, hein. Au-dessus de Singapour, on a la Thaïlande, bien entendu. Et l'Indonésie, tout ce qui trouve à droite de tout ça. En Asie du Sud-Est, plus précisément. Sa, le profésèr zéografi, istoir, la. Ben, sa mèm, non, ben la, li vé pran, je sais pas, li vé pran ma plas ou la. Non, mé atann, mi mèt ma kart, mi ésplik aou bien, alor. Hein, bon. Ah, ou mèt out kart, moin, mintnan, ma kart dan ma tèt, moin. Sé ta kart mantal, ben, sé trè bien osi. Oui, oui, parske dé voyaz an Indonésie, moin la fé pa mal. Ou la fé pa mal ? Ah, ben, sé trè bien. Dakor, an Asie du Sud-Est osi, hein. La, tout à fait. Ouais, ouais. Donc, voilà. Et puis Hong Kong, Bangkok, Singapour, avant, c'était le triangle d'or qu'on appelait ça. Oui, oui. Et tout le monde partait en vacances dans le triangle d'or. Tout à fait, oui. Hein, Hong Kong, Bangkok, Singapour. Avec une puissance, bien sûr, économique très, très importante. Ah, voilà, voilà, voilà. Tout à fait. Une puissance économique phénoménale. Oui, rayonnement mondial. Ou la vu ke aktièlman, konm tomat i kout 11,50 euros, la, sé akoz de Ben, madame la di, à cause de l'Asie en partie, ben, Non, mais parce que le fret a augmenté de beaucoup, hein, de 400 %. Ah bon, mais pourtant, et du coup, tout le monde a compris que c'était peut-être l'occasion unique et inespérée d'augmenter tous leurs prix. Ah, mais non, mais là, on connaît bien le prétexte, c'est la guerre. Tomat i sort pa an Frans, tomat i rant pa dan le konténèr. Non, le prétexte, c'est la guerre d'Ukraine, c'est même pas l'Asie, on connaît bien que ce soit pour l'augmentation de l'huile ou la tomate. Non, mais la guerre d'Ukraine a été le déclencheur, c'est tout. Mé atann, parske aou, l'Asie i kri pa, parske an Frans osi, banna i pèy 6,50 euros la boutèy d'luil laba, mintnan. Oui, ah, ouais, ouais. Non, mais l'huile de tournesol seulement. Ah, voilà. Pas l'huile d'olive, pas l'huile d'olive. Alors donc, si on veut une bonne bouteille d'huile, qu'importe, on a une bouteille d'huile, alors, on a une bouteille à 2 euros, 1,80 euro, où est le problème ? L'huile de tournesol qui était à 90 centimes il y a un mois de cela est à 6,50 euros maintenant, hein. D'accord. Tu es parti voir sur le site, hein ? Non, mais c'est vrai, dis-moi. L'huile de tournesol. Oui, mais an fèt, banna lavé pa sité le produit en question. Ouais. Mais toi, tu me dis que c'est l'huile de tournesol, alors, hein. Oui, oui, l'huile de tournesol, banna la ashté se matin, di amoin. D'accord. Ouais, parske vien, regard. Tu vois, ça, c'est de l'huile Alba de tournesol. Voilà, la petite huile basique, hein, la di l'huile basique à 6,50 euros. Ben non. Ah, c'est infernal. Non, ben autant prendre une autre huile ou d'autres choses, alors. Non, tiens, koshon. Voilà, prendre le gras du cochon. Mé fo mèt ali bien gra avan pou gingn la po, hein, pou gingn la grès sou la po. Voilà, hein, oui, oui, un cochon bien gras, comme il dit. Et après, donc, on a aussi un pois avec bâton mouroum dedans. Oui. É regard marmit kosa néna atèr la. La morue. Non, c'est pas la morue. Ah, koman i di sa, ou ? Snouk ou sounouk ? Sounouk. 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 Alain, koman i di, ou ? Sounouk. Sounouk osi. Voilà. Hein, sounouk. Snoek. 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 Ah, ou avèk Marie-Alice Silaman, la, hein, voilà, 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 voilà. Après, banna sa fé osi, après, sa fé koi osi ? Le snouk é apré ? Non, poisson, in ti kari poisson. In ti kari poisson, in ti kari poisson. Ah, ben, c'est super. É Toto, non, ben, nou, Toto lé pa la. Toto, mé ou pa li ? Toto lé pa la. Zordi Toto sé la. É Calix, sa fé osi in ti masalé légim, c'est-à-dire que li la fé dé brinzèl, dé pomdetèr, dé zariko vèr é baton mouroum dedan. In ti masalé de légim parske zordi sé vandredi sin. Fason Calix alor, pa fason Toto, fason Calix, hein. Ah, fason Calix, oui. Ah, shakinn néna sa fason. Bien sûr. Hein ? Ah non, non, mais c'est parfait, hein. Et à chacun sa façon. Mais Calix fait très bien aussi masalé légim osi. Bien sûr, bien sûr. Avec le bâton mouroum dedans, c'est excellent. Voilà, bon, mé la, sa va alé oir in ti pé banna, alor, hein. Oui, d'accord. Hein ? É di bonjour tout le monde. É apré, nou artrouv. Ou lé an mod vakans, ou la gard sa klé dan out min, ou lé alèz, ou la, non ? An mod alèz. Ouais, ou lé an mod alèz. An mod alèz. Ouais, ouais, mé la, mé kamarad té apèl alèz. Voilà. Ben, moi aussi, je vais une élève qui s'appelle Alès. Lé bon. É lot foi, avèk Baton mouroum i kui, hein. Ah, la, lé kui, la, bin. Voilà, sa ou fé masala avèk sa ? Masala. Mé bon, masala. Masala ? Masalé. Garam masala. Ah, nou masalé, nou. Mélanz de masala. Nou masalé mèm, nou. Sé bon, la. In instan, ou mèt masalé dedan, ou mèt tout zépis. Ah non, ou anlèv dabor. Mi rousi zépis, mi rousi mon masalé tout, é mi larg dedan. Dakor. É voilà. Hein, on diré li lé kui, hein ? Ouais. Lé kui, li. Ouais, ouais. Sa, ou la Profit lokazion, fé in ti big up pou Patrick Capavou, le papa de Julie, parske fé in moman pa vi ali, ma té vi in ti pé nouvèl, tousa. Ouais. Mi èspèr ke li va bien, li va mié. Ouais. Non, li va mié. In gro koukou pou Patrick. Merci beaucoup, Calix. É mi fé aou in gro bizou de la part de mon papa. Merci. Et merci beaucoup parce que Calix a toujours des petits mots gentils, un petit parole qui fait plaisir le cœur. Ah ouais, un petit pensée, hein. C'est mon pote, c'est ton papa, mais c'est mon pote. Lé bon, ok, alor. Lé bon. Jamais vu Julie en cuisine. Ma zamé vi Julie an kuizine. Ah. Ma zamé vi Julie. Non, mais si tu regardes son doigt pour voir qu'il n'est jamais passé en cuisine, ça. Julie, mont out doi. Julie, mont out doi. Oté, oui, hein, kan i demann sa, ouais. Ah, non, parce qu'elle dit jamais vu Julie en cuisine. Mais oui, konmsa, i fo voir le doigt Julie, après, on voit comment. Ah oui, mais elle motive les troupes quand même. Ah non, mais voilà, elle motive. Non, c'est pas ça. Moi, je pars du principe que quand, ben, des gens viennent faire notre cuisine, ben, écoute, nous vient pour regarder, pour goûter. Mi ankouraz lé jan, ma chérie, bien sûr. É nou may pa la min dedan. Chacun sa cuisine, faut respecter la diaou. Alor, pa de souci, bon, d'accord ? Sauf si demann amoin in kou d'min. Eh ben, sé bien, eh, sé bien nou gout la kuizine osi, sé bien. Hein ? Sé bien nou gout la kuizine osi. Ben, Jean-Mal la di, moin, mi fé ma kuizine, pèrsone i may pa, par kont. Oui. Zot i vien a koté moin, amoin i fé, zot i gout. É sa, voilà. Rès kapèt kouyon ankor, rès kouyon ankor. Ah, fo pa dir non. É sirtou, son papa i fé bien kuizine, non ? Ah, monsieur Apavou, oui. Son papa i fé bien kuizine. Avèk son gan noir, la. Donk, li dans pa moin, li dans pa moin, non, li dans pa moin défi. Non, mé Julie, li na in spésialité, li fé rienk masalé. Li fé rienk masalé. Ah, ok. Hein ? Konm ladan la, na masalé. Oui, ben, ma chérie, ben la, Calix la fine komansé, la. Eh ben, sa, moin, zamé gout sa. Mé sé malbarèz, donk sé normal. Voilà, cherche pas plus loin. Ouais, ouais, ouais. Bon, ben, atann, mé atann, mon kari poulé masalé, hein. Oté, mi di, oh, kari krevèt, ou la èmé ? Oui, kari krevèt osi, oui, ma èmé. Masalé, non, mé krevèt, mé pa masalé, ou la vi ? Rougay krevèt, mi fé, moin. Mé défoi, i mèt, hein. Oui, mé bien sir, non, lé... Sa dépan sé ki, solman, hein. Hein ? Sa dépan lé gou, hein. Ah, ou mèt, atann, mé kaloupilé, ou mèt, ou ? Ah, kaloupilé, alé, bon, sa, oui. É kotomili, ou yèm sa, ou ? Ah, sa, oui, sa. Kotomili. Ou devé pa èm kotomili parske ou lé pa in malbarèz. Ben. Parske tout demoun la téléfone Freedom la di konmsa ke zot i yèm pa kotomili la, hein. Sété dé jan ki lété pa dé malbar. Non, na demoun du sud osi i yèm bien kotomili. Ouais, mé le sud la, rienk malbar. Non, pa forséman, mi koné bann ti madam dan le sud, banna i di amoin zot i yèm bien zot kotomili. Ah oui. Voilà, sété zordi la. Pran in pé pou moin. Sé bon, ma pran in pé pou ou. Ouais, vi Julie, koman i lé. Moin, konm li ashté pou isi la, i fo mi pran in pé pou li osi. Kotomili osi pou moin. Partaz. Ah oui. Non, li partaz pa, li vé in pé pou li. Li vé in pé kotomili pou moin. Kotomili, oui, oui, je veux, je veux, je veux, bien sûr. Oui, je le veux. OP. Ah. Oui, je le veux. Ah, ben, écoute, hein. Non, li di pa j'aimerais avoir, li di je veux. Non, non, je veux. Ah ouais. Tout à fait, on est tout de suite dans le présent. Voilà, voilà, voilà. Pas du tout. Ah, non, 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 non. Tu sais, l'élève, elle suit son maître, hein. Mi koné, ben, voilà. À force d'entendre. Mé sé ou le prof isi, non ? Ah non, mais à force d'entendre. Kisa lé prof isi ? Attention, un professeur et maître, c'est pas la même chose, hein. É bon, é mi lès azot parske ou la vi la, i komans alé in ti pé loin la, le maître, le professeur, l'élève et tout ça. Ah, ou lé koi, ou ? Ah, moin, mi koné pa, mi lé in ti pé ant lé dé, moin, on diré, hein. Ah bon, in ti pé ant lé dé ? Ah oui, ah ouais. Mé bon, la, parske lavé tro, oui, zot la fini tout sa ? Oui, mon Dieu. Ah, on a des gros, zot na kouraz, hein, Julie, ou la vi koman zot na kouraz, hein. Té, Jessica na kouraz, té, konbien pomdetèr i rès la ? Apré, sé bien talèr, parske lé ti min la bien travayé. Mé bon. É konmsa, Calix la di, in gro kouto, i fé in ti zariko. Oui, mé i sèrv konmsa, sur le couteau. Moin, sé le kontrèr. Ah, sé le kontrèr. Le kontrèr, sa, pou fé sa. Hein. Jimmy, c'est la plus grosse tête dans... Regarde ça. Eh, c'est comme ça que je coupe papa. Eh, écoute, papa, alor, ou apèl papa Jimmy, ou ? Dopi kan ou apèl papa Jimmy, ou ? Parske, ben, mi koné pa, sa fé bien chic, nou di papa, je t'aime fort. Papa, je t'aime fort. Voilà, alors. Voilà. É ou bouj pa, hein, s'il te plaît, hein. Bon, mi lès azot, moin, parske i devien in pé zénan. À tout à l'heure, à tout à l'heure. I vo le kou, non ? Ah oui. Julie, sa kuizine in kou. Il faut dire pour faire. Ben, il faut dire pour faire, hein. Ou pé voir, eh, ou asist a in gran moman de la télé, ou la, ou koné ? C'est vrai ? Oui. Oui. Mais écoute, Julie qui cuisine. Eh ben, avec plaisir. Ben voilà, je vous rends, voilà, je vous rends ce plaisir, on va dire. En plus, il a le coup de main et tout. Hein ? Pa sa, ou ? Ben. Sé pa parske i fé pa dabitid ke li gingn pa fé, oté. Di pa tout. Ma fé tout la kaz. Ah. Ankor défoi osi, kuizine trè bien. On va kozman, la. Ben, ouais. Non, li kuizine trè bien. Eh, fé atansion, atansion lé zong la, sa i kout shèr, sa. Ou koné alor. Bon, ah, ou la pou lé zong, ou ? Ah, moin non, moin. Ah. Non. Ouais. Ma di, ma di, koup se matin. Ah, moin non, moin. Ou di, li koup se matin ? Ma di, koup se matin. Ah. Ouais. Lé bon, bon. Bah, mé la, sa zot alor, parske sinon, sa nou avansra pa, nou, la, parske i fo nou manz, hein. Ah, sinon, i manz. Ouais, ouais, i fo nou manz, hein. Lé bon, ok. Mé le fé lé zoli, pa, moin, di kou, le fé. Le fé lé zoli, ouais, ouais. Mé pou linstan, la, le fé, la, li konsom pou rien, parske na pi rien dsi. Ousa lé la marmit ? Eddy, ousa lé la marmit ? La marmit lé la. Mé kisa i anlèv zarèt andan la, ou ? La, fo tranpé, ba. Atann tranpé ? Non, non, oblizé fé lé dé trik an mèm tan. Oui, la ou sa anlèv lé zarèt in instan. Exactement. La fine bouyi, la, lé bon, hein ? La fine bouyi. Lé bon, la ou sa nétoy ali. La, sé tranp in ti pé, tir le sèl. É apré, ou fé zépis, ou fé in ti rougay. Exactement. Eh, ma la vi ke ou lavé dé, ah, koman i apèl sa ankor, la, lé poiro. Ouais. Eh, kosa i fé poiro ? Rougay sinouk poiro. Su la fin nou mèt ali. Ah bon ? A la fin, é i fé sa, alor ? Ah oui. In rougay sinouk. Julie, ou koné sa, rougay sinouk o poiro ? Non, mé sa, aparaman, ma konpri ke sété vréman zot kuizine orizinal azot. Ouais, ouais. Donk, mi na at de gouté, hein, parske na lèr trè bon. Ah, dakor. Calix, ou koné ou, rougay sinouk o poiro ? Non, non, mé sa dékouvèr, zistoman. Sa dékouvèr, rougay sinouk o poiro. Lorizine pa, dan lé o Petite Île. Voilà, lorizine, sé la Petite Île. Ah, lé bon. Eh, maté Darson, mèm maté Petite Île. Té lé loin laba, té fo monté laba, té. Ah la la, laba, hein. Hein, rue de Lens. Voilà. Hein, rue de Lens, hein. Mé ou la fé dé kaz la-o, moin la. Ben. Di pa tout. Ben, ou rann kont, mé la kantité de mézon ke mi fé tou lé zour, hein. I fo bien mi sa in pé partou dan lil, hein. Ah, mais ça, c'est sûr. Voilà, c'est clair. C'est sûr que c'est important quand même, quand tu as plusieurs chantiers sur toute l'île, de passer, d'avoir un coup d'œil aussi dessus. C'est important de suivre aussi les différentes étapes. N'est-ce pas ? Bien sûr. Et ça, c'est bien parce qu'on est quand même quelqu'un qui investit dans ce genre de choses. Ça, c'est très bien. Ah. Mais sérieux, quoi. Bien, mé kom i vé, kom i vé, mé sérieux. Hein, kan i koz la. Boug lé sérié, ponktièl, mi koné, mi koné. Mi koné, li travay bokou. É ben, kom tout le moun, li fé son ti travay. Mé ou travay bokou. Ah, travay bokou. É ou lé ponktièl, sé sa la klé. Ah, mé lé avan tout le moun, moin. La klé. Kan i donn in randévou, amoin lé avan. La klé, sé sa. Lézot apré. Voilà. Hein, sé sa, hein. Zot i di kisa i ariv avan. Nou dé ou ? Nou dé an mèm tan. Voilà, exactement. Bon, lé bon, i avans, hein, ou la razout in ti pé de sèl an atandan. Oui, voilà. Talèr la, ma pa vu, hein. Voilà. É apré, talèr, ou va razout, mi rousi tout de suite, voilà. Rousi, hein. Ben, moin, ou fine mèt tout marmit su le koté la, la. Ah, pou rod torshon, na lontan pou koné isi, ou trouv torshon. Non, sé banna la, la shanj de plas, lé torshon. Mintnan, lé torshon lé dan la kabane, lot koté laba. Ah, dakor. Voilà, sé pou sa. Lé bon, alor. Alé fé in ti karé dan la kabane. Hein ? Patrick, la, i vé oir la kabane. Hein, nou apèl sa la kabane, nou. Hein ? La, i fo rant dan la kabane. I fo rant dan la kabane avèk ou. Hein, lé torshon lé ladan. Hein, ou voi, lé dan se gran zafèr, té la, la, la. Sa ? Oui, non, desou, desou. An o, sé lé nap pou lé kuizine. An desou, sé lé torshon. Voilà. Bon, ben, mi lès aou, hein, parske na okin intéré d'èt dan in kabane, hein. Sa, sé koi sa ? Sa, sé poiro. Bon, sa, ou fé koman, le poiro ? Koup par ti bout konmsa. Nou sa mèt ali dan sounouk. Dan le sounouk. Voilà. Hein, lé bon, la. Nou sa mèt ali dan sounouk. Hein. É apré, ben, nou atak le poison, oui. Ben, lé bon, pou atak le poison. Voilà. Pou atak le poison. Le poison lé nétoiyé, tout, oubien i fo nétoiyé ? I fo nétoiyé. I fo nétoiyé. Ben, koman... Bon, ben, Julie, nou manz pa mintnan, alor, hein. Je ne mangerai pas maintenant. Èl va manzé sak lé paré. Je mangerai ce soir, je prendrai une barquette pour moi. Lé bon, on va prendre une barquette. Ce sera très bien. Lé bon. Ok. Lé bon. D'accord. Tu veux participer ? Alors, eh ben, Julie, sa fé le massalé ? Ah non, le... Allez, Julie, envoyez. Envoyez. Ah. Il est là. Hein, mon chéri, m'accompagne toujours. Hein. Kaloupilé dan luil. Voilà. Koman ou mèt sa ? Prépar bann malbar la. Bann malbar, koman i di ? Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Ah, kari poulé. Hein, ou gard bonpé bann zémision malbar an Frans, an Inde laba. Eh ben oui, nou gard bien sa mèm. Apré, konmsa, i donn anou dé zidé pou fé la kuizine. Voilà. É la, lé zoignon, aprosh, aprosh. Sa va mèt in gran plan, omoin, lé méyèr. Voilà. Oignon, apré, konm i fo pran an vré, ben, é ou la mèt in ti pé silon dedan la, hein ? Silon. Ouais, silon. Silon osi dedan, hein ? Oui. Voilà, hein ? Le silon, la. É loignon kui. Kui in pé, alor. La, sa i kui in ti pé. Apré, nou razout le rès. Apré, razout le rès. Apré, nou lav lé zafèr, le safran, le massalé. Ouais, sa, sé pou le massalé de poi. Poi o baton mouroum. Baton mouroum, hein. Voilà. An tou ka, ou lézine pa si koto, si kaloupilé, ouais. Ah, sa lé gratui. Lé gratui, hein. Pa konm de luil. Pa konm de luil. Ben, si mi mèt tro de luil, lé pa bon. Ouais. É bon, é la, lay, zinzanm tout de suit, hein. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Ou mèt zinzanm dan lo poi. Ah oui, mé sé in masalé, donk sé normal. Ouais, ouais. Hein ? Hein, dan lo masalé, ou mèt zinzanm, hein. Oui, mé i donn du gou, bien sûr. I donn du gou. Ah oui. Ouais, voilà. É sak i donn du gou dan lo masalé osi, sé silon, hein. Non, surtout ce qui donne du goût, c'est le silon, c'est le pinson. Et puis le massalé, bien sûr, hein. Et puis le kari poulé, comment il appelle encore ? Kaloupilé. Kaloupilé, kari poulé. Voilà, hein. Un petit peu safran. Safran. Ouais. Voilà. Ouais. Mé non, ankor safran laba, hein. Non, ankor safran. Non. Sa va trapé. Non, moin, in ti pé solman. On mélanz solman. Voilà. La, mi sa rousi mon masalé ladan. Masalé rousi ladan ? Mi la, ben. La, out masalé. I san bon. San bon. Ouais, san bon. É kan ou san lo masalé, ou la anvi manzé, hein ? Ah, dan lo gou, lo gou. Lo gou. Lo gou dan la boush. Promié razout in ti pé. Ouais. In ti pé dolo osi ? Non, la, mi la gingn la tout. Ouais. É apré, mèt dolo. Apré, mèt dolo. Ouais. Parske i fo li kui in ti pé la. Ah, mé omoin lo baton mouroum. Tout lé zépis i rant dedan. Ouais, voilà, exactement. É apré 20 minit, apré nou dos, nou. Lé bon. Voilà, on rajoute tout dedans. Voilà, mi rès mon marmit. Ou rès out marmit tout de suite, ou mèt dolo tout de suite dedan, hein. Di amoin, ousa i pé trouv sa ? A pa La Rényon, ou trouv pa ? Ah ben oui. Hein ? Ben oui. Ah, quoi qu'en Inde, a pa La Rényon, ou trouv pa ? En Inde, on peut trouver. Ou en Inde aussi. Sri Lanka, on va trouver. Ouais, on trouve. Bien bon. Ou rajout in pé dolo dedan, dan out marmit mèm. Voilà. Voilà, mintnan, out marmit lé prop, pa bezoin lavé. Ah, ben, i fo zis rinsé. Voilà. Parske i fo in ti pé bouyon dan la zoli, hein. Ah oui, quand même. Toujours, hein. Ah ben oui. Quand tu manges un massalé légumes, et bon, avoir un petit peu bien de la sauce, après on a le petit bouillon larson à côté, ah, bouillon larson. C'est excellent, un petit bouillon larson, bon, ben là, voilà. É lo bouyon larson, lé la. Voilà. Manzé kan mèm, hein. Ben, manzé kan mèm. Bon ti piman, donn fèy banane. Ouh là là, c'est excellent. Fo mi sa rod fèy banane pou ou la. É rod pou moin. Ouais. É la, rajout masalé in ti pé. Voilà. Moin, li rant ladan, apré nou gout de sèl. Voilà. É masalé, i fo pa tro rousi sa, hein, ou na rézon, hein. Ah, sinon, ou va bril ali, kari lé amèr. Parske kan ou rousi lo masalé la, hein, apré, tout demoun i di gingn mal lo vant, kan i rousi masalé. Anfin, na in pé d'moun i di, oh non, lé pa vré. Anfin, na dé zékol, hein. Non, mé sur zot, na sèrtin pèrsone i azi pa. É sur dot i azi. Voilà. Voilà. Non, mé na dé zékol osi dan la kuizine, hein. I di konmsa ke kèlkefoi lo masalé, na in pé d'moun i di konmsa, non, li rousi son masalé, pèrsone i gingn pa mal o vant. Ben voilà. Na dot i di non, li rousi pa masalé. Oui, ben apré sa dépan. Moin, mi èm bien kan lé in pé rousi kan mèm. Non, lé oblizé rousi in pé dan lay, zoignon, zinzanm. Bien sûr. Bon, les épices, les saveurs sont beaucoup plus fortes quand tu roussis le massalé. Ah ouais, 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 ouais. Clairement. Dégage les saveurs. Ah ben oui. Ah ouais, ouais, ouais. C'est important. Ben, lé bon, alor. La, Calix, ou lès ali kui in ti pé, la, sé, hein. Bès in ti pé lo fé, épi apré, ou os lo fé. Ou lès ali kui, ou kouv ali. Trankilman, zantiman. Voilà. Épi omoin, konmsa, banna nora lo tan de fèr ot shoz. Ouais. Mi atak légim la tout suit, moin, apré. Ah oui, ben atak légim tout suit, alor. Konmsa, apré, mi done azot lo fé. Ben, lé bon. Rienk fritir an dèrnié. Ouais, la, sé in ti masalé légim. In ti masalé légim. Mèm prinsip, mé avèk ke dé légim. Voilà, c'est ça. Voilà. Lé bon, Calix ? Lé bon, lé bon. Eh, Calix, la, Julie, li vien pa souvan, mé kan li vien, la, li asir, li vien. Ah, li asir toujour. Bravo. Ou la vi sa, hein ? Ah, ben, bien sûr. Voilà. Merci. Sa, sé Calix, sa. Hein ? Lé bon, la, OK. Mintnan, la, hein, la pi de problèm, hein, nou pé fèr dé zémision san mask, nou pé èt a koté, nou pé avoir plizièr pèrsone konm zordi. Oui, jusqu'à ce que... Attends, attends, attends. Ça va reprendre de plus belle, c'est ce que j'entends dans les actualités. Donc, on va voir quelles sont, attends, quelles sont les bonnes nouvelles qui vont nous tomber dessus par la suite. Les bruits de couloir, ça n'empêche pas les petits poissons de dormir. Tout à fait. Non, mais après, bon, on fait attention quand même. Quand tu sais qu'il y a beaucoup de personnes et tout, continue à porter le masque. C'est normal, bien sûr, c'est pas une obligation, mais c'est, voilà. C'est une précaution. La prévention, c'est la précaution. Pas une obligation, mais une précaution. Tout à fait. Voilà. Voilà, ce qui est normal à mon sens. Dé semèn, É mi té ariv de lavion, ma pa fé la biz pèrsone. Oui, ben voilà. Mé mi koné mintnan, moin la pou rien. Minimisé, donk mintnan sé bon, la pa de problèm. Parske mi vé pa doné, mi vé pa resevoir non pli, moin, sa. Voilà. Ben, sé klèr. Ouais, mé bon. Ouais, comme nous tous, on veut pas donner, on veut pas recevoir. Si on a envie de voyager sur un coup de tête comme ça, k'ou lé covid positif, bon, pas forcément intéressant, quoi. Voilà. Maintenant, on connaît même plus que le covid positif, parce que personne ne fait les tests maintenant. Oui, mais pour prendre l'avion, il faut faire un test, je crois. Ah ouais ? Ben oui. Ah ouais, prendre l'avion, faire un test. Non, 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 non. Toujours, non ? Bon, atann, shak sirkui néna son formalité konsèrnan le covid. Oui, oui, c'est ça, pour chaque, oui. La métropole, par exemple, tu as ton pass vaccinal, ça va. Tu vas en métropole. Ça va, oui. Mais au retour, 24 heures avant, tu as obligation de faire un test. D'accord. Donc c'est pour le retour alors, hein ? Le retour. D'accord. Et ça change tellement qu'il faut à chaque voyage, hein, aller demander toute la procédure qu'il faut faire. Et quand des fois on regarde sur Internet, après tu vas là-bas, on te dit, ben non, pas forcément, donc c'est compliqué des fois. Ouais, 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 c'est compliqué, bon. Voilà. Bon, en tout cas, dan in soi lé pa konpliké isi, sé la kuizine shé Kanal Austral. Alors, nou kontinié la kuizine, dakor ? La simplicité. Lé bon, voilà. Merci. É sa va la, sa avans. Ah ben, clairement, hein. Hein ? Un joli bouillon. Paré sé ou la star, sé ou i gout pou oir si le gou lé bon. Alé. Ah, sé pou sa la star i bril son min. La star adore. Lé bon ? C'est excellent. Dakor. Sa lé bon ? Ah oui, c'est très bon. Ou pé dépoz ali alor. La lé bon, ya ? Ben. Ah, ben, lé bon. Mais c'est excellent. De sel ? Non, mèt, mèt, mèt. Ah, ben, au fond, après, quand ça va diminuer, peut-être que ça va mieux ressembler. Ah, la, ou lès ankor kui in ti pé oubien ? Ah, lé bon, la. Ah, lé bon, la, ou gingn fout masalé ou la, non ? La, mi larg lot dèrièr, moin, la. Ah, dakor. Inn apré lot, inn apré lot. Inn apré lot. Voilà. Inn apré lot, Julia. Tout à fait. Lé bon, alé, inn apré lot. Alé, alon. La, mi rès solman mon marmit. Ouais. Alé, ou donn in ti kou d'min. Pa bezoin in ti kou d'min, lé bon, lé ash, ah, ou ash touzour, voilà. Fo vèy le doi. Ouais. Sa, sé lé, pa lé navé, lé poiro. Les petits, alors, hein. Petits poireaux. Hein. Ah oui. Poireaux, hein, coupés en petits morceaux. Finement, ouais. Pour le rougail sounouk au poireau. D'accord. Voilà. Na bonpé de pla zordi, hein ? Ah oui. Ouais. Par kont, na in pla na pankor vi ditou, sé le kari de poison. Eh, di, kan fé pa le kari de poison ? Ou pa si na le tan de fèr sa ? Hein, na le tan de fèr ? Le tan de fèr ? Non, on fait pas, non, on va trop vite manger, non ? Hein ? Nora pa le tan. Julie, si tu veux pas qu'on peut manger. Ouais, Julie nora pa le tan d'atann. La pauvre. Hein ? La pauvre. Non, je ne suis pas pauvre, t'inquiète pas. Il fera pas pitié, inquiète pas. Ah, nou, week-end, nou, la, ou anlèv tout lé bann zarèt dedan, la, hein ? Ben, mé tiens, an gro, an gro, va rès touzour dé ti dan, mé bon. Ouais, ouais. Ben, fé atansion, kan i manz. Néné. Ah, koi fé ? Néné, Néné, i paré ke aou sa donn in ti kou d'min la, la, pou fé le masalé légim. Ah oui, mé non, la min pou sa, non, mé moin, légim, moin, la, vien nou. Mi manz lé dé, mé zordi mi manz pa. Ah ouais, konm tonm vandredi sin, ouais, ouais, fo rèspèkté, ouais. Fo rèspèkté. Mé ma donn in ti kou la min pou fé légim. Mé bon, alor, ok, alor, hein. Julie, masalé légim. Oui. Hein ? Ah, gard sa, gard sa. Donc, ben, faire revenir d'abord les légumes, fé revenir d'abord les légumes, hein. Bah oui. Sé vré ? Oui, voilà. Fé fèb, non ? Fé légim par légim, non, lé bon, sé sa. Ouais. Ou na légim tann, dir. Voilà. Ou na demoun la tèt dir, la tèt tann, ou koné sa, ou ? Donk, é la, ou na lé dé, la. Ou na lé dir, é lé dir, é lé tann. Avèk le baton mouroum, mi mèt avèk. Ou koné sa, ou, demoun la in pé la tèt dir. Ah, mé konm légim. Mi koné demoun la tèt lé dir, mé konm légim, non. Légim, an zénéral, lé tann plito. Non, mé na légim lé dir, légim lé tann. Ouais, ben. Ben. Mé la, na in légim dir, dé légim dir. Oui. Avèk le baton mouroum. É in légim tann. Voilà. Normalman, légim tann, i doi fonn. Si lé vini la, lé tann, li. É tann. Ah, i mèt dèrnié, la. Pomdetèr avan. É kèl mèt promié ? Pomdetèr. Ah, koman i di, ou, pomdetèr oubien pomdetèr ? Ah, mi di pomdetèr, moin, la, bann yab i di pomdetèr. Pomdetèr. Ouais, voilà, voilà, voilà. Hein ? Ben, nou lé gardien, la, non ? Ben, alé la, ou mèt pomdetèr dedan. Ben non, ben non, mi yèm pa, mi travay konmsa. Mi travay. Nou, mi pans èk manzé. Hein ? Konmsa, mi koné, mi gingn kanmèm. Julie, shèk moin, la. Non, non, mé li lé la mèm, li lé zot dé, parske... Ah, Julie, va shèk li. Ah, oula. Konmsa, li vien laba, kalmé. Ou la vi sa ? Koté Julie, la, laba, konmsa, non. Té, ou la baré, koi. Mais j'ai jamais été. Jean-Claude, ma konpri, i préfèr soulié vèrni, hein. Bah, i préfèr soulié vèrni. Hein, bah, mon gars, bah, ça va, hein, ou mèt pa, ou la fé sa, la ? Ah oui, ma parti lavé. Bon, là, maintenant, le truc encore plus dur encore, là, c'est les bâtons mouroum. Alors, ah, alors, ou koné morso, ou la, konmsa, Néné ? Brèd mouroum, baton mouroum, maléré kontan manzé. Brèd mouroum, baton mouroum, maléré gingn lapéti. Ah, Julie, baton mouroum, kontan manzé. Brèd mouroum, baton mouroum. É kisa té shant sa ? Moin, mi koné Ignace té shant sa osi. Ignace té shant sa. Hein. Ignace Alma. Ignace Alma. Ouais, ouais, ouais. Bon, ti bonzour Ignace. Ti bonzour Ignace, hein. Ti bonzour Ignace, hein. Bah oui. Bonzour Ignace. Voilà, voilà. Saint-Leu. Saint-Leu, pi Saint-Leu. Grand Fond. Grand Fond, oui, bien sûr. Di pa son Grand Fond, hein. De sèl. Eh, koman bann Malbar i fé kan, a shak foi i rajout in légim dedan, i kri for, hein ? Kri for. Hein ? I fo pa kri for. Koman i apèl le sit ? Parske i fo dir a tout le moun d'alé voir sa sur ce site-là. Sé Cooking, non, sé Papi, Channel Papi ou in truk konmsa. Channel Papi. Channel Papi, é sé Cooking India. An fèt, ou va voir néna sink Malbar bien fonsé dedan. Ouais, konm moin, oui. Zoli Malbar d'Inde, hein, voilà. Ah. Zoli Malbar d'Inde avèk le ti papi, é bin, i fé bon kari. Ah, la, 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 la. Lé folklorik. Donk, fé voir, banna ki travay, hein. Mi voi, mi voi, mi fé in gran plan, la. Mi voi, mi voi, mi voi. Gard le stil, hein, gard. Ou la vi ? Eh, lé bo. Gard le gou bien fé, kan sé koman, hein ? Mé, ah, mi pans ke Jean-Paul Volnay lété in pé isi, non ? La, lété in ti pé isi, moin, hein, lété in ti pé, ouais, ouais, ti omaz a Jean-Paul, hein, Jean-Paul Volnay, ki sirman i rogard anou de la-o. Ah, i rogard anou, li. La, néna Jean-Paul, si té la, ou noré ral in ti rougay mang. Mantèr. Li pran form, li fé rougay mang. Ouais. Paix à son âme. Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Ah oui. Mé la, la klas kan mèm, la klas. Mi voi, mi voi, mi voi, nou na la klas. Ankor la, lé métrizé, la. Non, mé la, ou na tro la klas. La, lé métrizé. Ah non, mé la, lé an klas, la. Eh, gard sa. Ou la pèrd lé vol sur rob, la. Mé non sèlman, non sèlman, Néné na in bon doigté la gitar. Ah, gard la, gard la marmit. Ah, gard sa. Ouais, hop, eh. Donk, Néné, sé in tournèr, hein. Ce fameux Néné. Ah non, ah, pa. Non, mé atann, eh, pa moin di, hein. Ah, ou la di, hein. Ou la di, li tourn bien. Mé non. Ah, non, li la pa antandu. Mé non. Ah. Voilà, bon, ben, an fèt, i fo tourné, tourné pou pa ke sa i akrosh o fon. Voilà, sé sa. Sé la klas, tu vois, mé konm mi di, tu vois, les pommes de terre, c'est le style, ah, le style. C'est la classe, et voilà, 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 tu vois. Faire revenir des pommes de terre, faut avoir la classe. Voilà. Soit on l'a, soit on l'a pas. Voilà, voilà, c'est ça. É Julie, Néné lé la, li. Ah, ben, té, gard Néné, koman li fé sa bien, té, la, sé hors classe, la, té. Merci, Julie. Ah, ben, bien sûr, ah, moin, mi di, ah. Ou té bezoin bann kasé avèk li, i fé kui manzé, i fé tout sa la. Ah, ah. Hein. Eh, konmsa, kan domoun i aprési la, ouais, sa, la bav i koul, té la, i fé koul la. Ah. Voilà. Hein ? Ah, kan ou komans antann gaz la, li té di konmsa, sé kisa sé moun-la ? Sé pa mon kamarad sa ? Ah, si, malérèzman, si, hein. Malérèzman, si. Ah, si, si, si. La, sé in ékip ki travay. Kosa la arivé ? Kosa néna dot la ? Calix la donn amoin sa, la di, lash dedan, Calix. Lash aou. Calix, sé bon ? Lash dedan. Non. La, la, ou la mal lash ali, ou la. Ah, bah, atann, koman té fé ? Koman té fé ? Non, non, non. Konmsa. Non, non. Konmsa. Ah. Voilà. Konmsa. Voilà. Voilà. Ou la vi, ou la vi, sé la vi, hein ? Ouais, sé la vi, hein ? T'as le droit de la classe. Sé dan la klas, ah, dan la klas. La klas lé la. Heureusement que la cuisine ne tue pas. Heureusement. Voilà. Sinon, la lontan, nou tout té fine mor la. Hein ? Hein ? Hein ? Zot lé dé sirvivan de la cuisine osi, zot, non ? Hein ? In ti pé. Eh, na di konmsa, konbien Jean-Claude ? Na di konbien Jean-Claude, na gou dan vot gou, na gou. Ah bon ? Ah oui. Bon, répèt in ti kou, ma pa tro konpri. Na gou dan vot gou, na gou. Ah, ok. Julie. Oui. Il fallait suivre. Ah oui, na gou, kan na gou, falé gou. Enfin, non, na gou dan vot gou, na gou dan vot gou, kan na gou. Alain, ou la konpri, ou ? Oui, ma konpri. Ou la konpri ? Ma suivi, moin. Ou la suivi ? Lé bon, la, mé moin, ma prèsk suivi. Hein ? Là, tu vois, ça commence à cristalliser dans le fond. Voilà. Regarde-moi ça. Ça commence à cristalliser dans le fond, tu vois, regarde. Ah, là, oui. Ça, c'est-à-dire, au fond de la classe, là. Les termes culinaires en plus, ah ben bravo, bravo. Plus le langage, franchement, bravo. Ah, mais tu vois, hein. Vraiment, vraiment. Tu vas me respecter, toi, Sarah, à la cuisine. Ben. Ou sa trouv tèt dir dé Ah là là. kashèt dan la klas. Ah bon, ok, mé oubli, zariko vèr. Na kashèt, na kashèt. Donk, ladan, néna silon, ma pa vi talèr, hein, sé la, lé zami silon, hein. Bien fé konmsa. Ah, sété pa kaloupilé, sa, alor ? Ben non, té, sé silon. Silon, kaloupilé té avan. Kaloupilé, ma lash avan. Dakor, dakor, lé bon. Ankor, na pa vi la klas, li la mèt, li la vann konmsa, li la vann konmsa. Ouais, ma la vi. La bèl ti poz konmsa. Koman ou la fé ? Ah, gard ankor, gard, gard, gard. Ah, ou tout malbar i gard aou la, la. Oui. Hein, banna la di, fo pa blasfémé. Mé zamé té, ninport koi. On blasphème pas, là. Lé malbar lé kontan konm i fé sa. Dakor. Gros bisous d'ailleurs et bonne, ben, un peu, Apré, apré, apré. Ouais. Mé par rapor o Nouvèl An Tamoul, bin, mi souèt ankor in trè bone ané, bin, a tout la kominoté, mèm a tout le moun a La Rényon, in, parske nou som, 5123. Voilà. 5123, donk bone ané a tous é ke sèt ané soi ranpli d'amour é de limièr é sirtou de santé. Dakor. Donk voilà, bone ané a tous. Ah, osi, ah, osi, in koukou a ma ti fami, oui, a mon profésèr prinsipal osi. Ah, tu es gentil. Ke li kont vréman, ke li kont, sé in bone élèv. Alor, ke li kont su moin, li lé fièr de moin osi, donk, fransman, é ma ti klas osi. Donk, in ti koukou. Sé le ti klas. É pi, é ma klas la pou travay. Ouais. Ok. Ah, moin non, moin, mi lété la, mé non, mais tu te justifies pas, c'est pas grave, c'est, mé bon, voilà, mi mèt in ti pansé pou zot, in. D'accord. Ah, lé bon, lé bon. Ok. Bon, ben voilà. Gros bisous à elle, en tout cas. Gros bisous, hein. Charmante jeune fille. Eh ben ça, la Julie la di pou fé soulié vèrni. Ben, oui, je suis là. Voilà. Toujours. Eh, pa de soulié vèrni. Ben. Fan, alor. Fané, fané, la, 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 fané. Fané, fané, nou va fané. Fané, fané, rann amoin ton fané. Fané, fané, la nou va fané. La ou shanj pa in pé lé mo la ? Bah oui. Ah bon, hein ? Ah, sé valé, i me sanm, la, zis konmsa. I me sanm. Ah bon, ma zamé kru, moin, ma tout kroi kèl ki té fané. Ah, moin osi, mi té koné pa, moin, sété valé. Bah, sé fané, sé valé. Bah, voilà. Ben, nou aranz, falé, va bien di falé, sété la. Va, mi koné pi koman di. Fané, fané, ala, non, non, fané. Fané, valé, valé, fané. Chante bien, toi, hein ? Ok. Chante très bien. Allez, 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 arrête. Eh, ou voi pa, mé tu deviens un petit peu trop petit, là, Alex, non ? Peut-être faut tout ça, là-dedans. Non, sa va, i sann la, i sann la. Hein ? La, glokol, apré. Soulié vèrni. Soulié vèrni, oui. Soulié vèrni va fonn. Soulié vèrni, ben, ouais, sé pou sa ki mi mèt savat, moin, parske a fors ke tout mon soulié i fonn la, la, apré, moin la pi, mi na rienk savat apré. Ah, si, ah oui. Mé zoli shosir, mèt pa. Ouais, ouais. Ou rann kont, in moun konm moin i marsh san savat tou lé zour. Bon, tu as des jolies chaussures, mais tu mets pas. Ah, mi mèt savat, moin. Ah, moin, mi marsh san savat. Mé tu aimes bien. Tou lé zour, mi marsh san savat. Jean-Claude, nou lé antrin kozé. Mé dan in boug laba, la, lé timid laba, mon kok. Atann, sa va alé in kou. Atann, sa va alé in kou. Dopi talèr la, la, lo pov la, li lé la. La, la, dopi talèr la, li di konmsa, je t'aime un peu, beaucoup, à la folie, à la folie, passionnément. Et c'est en fonction des arêtes et non pas des pétales de fleurs, vous avez compris, hein ? Ah. Oui, oui, d'accord. Voilà. Bon, mé lé lon, sa. Pa grav. Hein ? I vien, i vien, i ariv la. I ariv, i ariv a la fin, la, alor. Lé bon, hein ? Bon, nout tablié Kanal Austral é tou. Alor. Mé alor, ou lé gabié. Julie, vien oir sa. Hein ? Li na mèm son tablié Kanal Austral é tou. Ok, ben, la, la panopli, na tout, la. Bah oui, na la panopli. Ouais, na tout sak i fo, la. É dopi talèr, li lé la antrin d'anlèv dé zarèt dan son snook. Snook, tout à fait. Koman i di ? Snook. Snook ? Oui, snook. Snook. Voilà. Snook. Snook. Koman i di sa ? Hein ? Snook. Snook. Voilà. Bon, é lo gro zarèt ke mi voi dan lo fon laba, ah, ben, sa, sé lo rin, lo rin snook. Lo rin, lo rin snook, la. Ah, sa, fo lésé, sé lo méyèr. Sé lo méyèr. Hein ? La, lé pa in morso su lo rin snook ? Ah. Oubien kozman kouyon su lo rin snook ? Lo shinoi i èm sa, i paré. I paré shinoi i èm lo rin snook. Ben, parske ou koné dan lo rin snook kosa néna ? Oui, néna in ti likid ke ou pran konmsa, la, lé ékselan. In ti moèl. La moèl. La moèl. Kan la moèl dé zo, hein, donk la moèl dé zo osi. Akoz ou rigol, ou ? Non. Mi shant la, konm i koz pou moin. Akoz ou ri, ou ? Fé ri aou. Mé sé Julie i fé ri amoin. Akoz ? Ah bon ? Koman la di ? Ah, sé Julie i fé ri amoin. In likid, la di. Kosa la di ? Ah, Julie, ouais. Kosa la ariv ali ? Èl la di konmsa, ou fé ri ali. Ah bon ? I fé ri ali. Mé koman ou koné pa moin, sa ? Non. Parske mi shant, mi shant konmsa. Eh bien, lé zoli. Mi èm bien, moin. Ben, ah, moin, non. Mi fé in gro koukou osi mon ti bofrèr, kan li shant, mi èm bien, moin. Eh ben, bien sûr. Ben oui, an li. Ti bofrèr. Ben, mon gran bofrèr. Ouais. Mon gran bofrèr plito. Ouais. Oui, gran bofrèr plito, hein. Grégory, mon gran bofrèr. Ouais, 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 hein. É ma sèr osi. Ouais, ouais, bien sûr. Ma sèr osi, bien sûr, gro bizou a ma sèr. Bien sûr, bien sûr. É zot sosiété ki répar nout fé isi. Oui, AUSO. Hein ? AUSO. Donk, voilà. Ben, talèr osi, pou mashine glason osi, non, pou dolo, tout la. Non, mashine glason i marsh bien mintnan. Ah, ben, super. Ah, non, non, la répar tousèl. Bon, ben, super. Marsh bien, ya. É konm koi, sé lo mirak, hein. Ouais, sa di vandredi sin, sé pou sa. Ou la bien priyé, sé bien. Ben oui, amoin mi pri toultan. Sé inportan. Lé bon, lé bon, lé bon. Mé la, sa, ouais, alor, rogard, rogard sa, koman i anlèv lé zarèt dedan, la. É san pins a épilé, hein. I fé amour. Ah. Ou voi k'ou néna lamour la, Julie ? Na tout. Non, ou la pa bezoin de pins a épilé. Ouais. Ouais, ouais, ou la pa bezoin de pins a épilé kan ou na lamour. Mé i na tout, i na tout, kan ou na lamour, i na tout, sé sa. Oui, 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 oui. Ou na in pins a épilé, ou ? Oui. Ay, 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 foutu. Mé mi itiliz. Non, lé foutu, lé foutu, lé foutu. Bin, li lé ankor jenn, oté. Ouais, ouais. Non, i paré ke kan ou na in pins a épilé, ou la poin lamour. Bin. Ou i rès aou san voi, hein. Oui, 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 voilà. Oui, oui, oui. San voi, san voi, san voi, san voi. É san komantèr osi. Ouais, ouais. Ce soir, nous allons danser sans chemise, sans commentaire aussi. Toi, pas moi. Sé bon, mé la, sa va, moin. Sa la, moin. Gou d'avoir gou kan na gou, oui. Na gou d'avoir gou kan na gou. Ah, ouais, ok, di alor. Ouais, na gou d'avoir gou kan na gou. Na gou d'avoir gou kan na gou. Ah, bah, je vais dire, moi, un petit coup, là. Na gou d'avoir gou kan na gou. Té, Alain, koman sé, koman ? Na gou d'avoir gou kan na gou. Té, mé sa, toi, tu connais, di amoin in ti kou, la. Na gou kan na gou kan na gou. Ah, ou la pa ékouté, ou ? Kafé. Na gou. Oui. Kan na gou. Sirtou kan na gou. Ah oui. Donk. Na gou d'avoir gou kan na gou. Voilà, exactement. Non, mé li vé pa dir. Na gou, na gou, na gou. Li vé pa dir sa, moin. Sé anbété. Ah la la. Na gou d'avoir gou kan na gou. É la, na rienk zarèt i rès la. Sé ke lé zarèt. Na gou d'avoir gou kan na gou. Ah, ouais, ouais. Voilà. Bon, bin, lès amoin, mi lès aou fini ti kari, alor. Hein ? Mé bon. Ok, alor. Bin, nou lé prèsk, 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 je dirais pas à la fin, mais voilà, on entame cette dernière partie. On entame cette dernière partie, hein, de l'émission, puisque le temps passe trop vite. Le temps i pass tro vit. Mami, tout kan i vien isi, le temps passe trop vite. Ouais. On a goût, tellement goût d'avoir goût. Mais c'est parce que tu es fort sympathique aussi, c'est pour ça, mi pans ke le tan i koul vit osi. Bon. Eh, arèt, mé sé zot osi, sa. Sé zot fot. Akoz ? Mé sé zot ki donn anou avot gou la. Mé bon, destination. Destination. Destination Bassin Labou. Destination Bassin Labou. Destination Bassin Labou. Voilà. Voilà, lé bon, lé bon. Mé la, zot i komans a kuiziné, anfin, a finir, oubien a ashèvé. É mi rovien talèr, moin. Ouais. Hein ? Lé bon ? Ok. La, ou rajout zoignon dedan, hein ? Voilà. Ou sa rousi ali la, hein ? La mi rousi ali. Mèt son lay, son zinzanm, safran, masala. Masalé. Masalé, masalé ? Tu vas mettre. Ouais, sa mèt masalé. Bon, ah bah, d'accord. Sa na lèr bon, sa, hein ? Ah ouais. É la, nou na pou manzé ladan, omoin, hein ? Bin, légim kan ou fé la, ramas in ti pé pou la semèn. Amoin, mi fé légim konmsa, mi manz avèk tou lé zour, moin. Apré, ou mèt in ti pakèt é pi ou ramas pou la semèn, la. Voilà. Bin. Ah bin oui, Julie, ou la vi, hein, la métod, hein. Ah oui. Sé ke li fé masalé konmsa, li mèt in ti pakèt, épi li mèt o konzélatèr. Bien sûr, et c'est très bon. Le lendemain, on réchauffe à nouveau. Épi dan la semèn, li anlèv in ti kou, épi apré, li... Oui, il est super bon. Il passe bien. Ouais. Ou pran, sé pa 700 gram, alé, admettons, pomdetèr, brinzèl, troi. I fé, ouais, sèrtin kantité, mé ou manz pa tout d'in kou. Mé solman kan ou fé la, vo mié fé tout avèk. Voilà, voilà, voilà. Hein, voilà. É sa, sé lay, hein ? Lay é zinzanm, hein, parske dan in ti masalé, i mèt touzour in ti pé zinzanm dedan, hein. Tout à fait. Voilà. É la, kosa ou sa rajout ankor la ? La, ou réfléshi. Safran, safran. Mé safran, safran, voilà, safran, safran. Kasièt toultan, li. Lavé ankor in ti pé laba. I fo ke la komèr ashté safran proshèn foi parske la pi bonpé, hein. Lé bon, lé bon, na asé pou zordi. Non, asé pou zordi. Voilà. Ah bah oui, na in ti pé. Fo pa gaspiyé. Parske aktièlman, tout lé shèr, hein. La vi lé pa fasil, hein. La vi i devien shèr, mé la, hein. Ah, té, oui, té. Koté lé légim. Eh, mais seulement aussi, ce que mi trouv la abéran, quand tu vas en magasin pour prendre des goûters pour les enfants, mais les paquets de bonbons, lé énormément. En fait, le prix, il est exagéré. Eh, voilà, 5 euros tout à l'heure, un paquet de bonbons. Le pouvoir d'achat la pèrd 10 à 15 % aktièlman. Et par contre, moi, mi di ke, je sais pas, mais faut vraiment... Bon, on attend, on attend, on attend, on verra. Voter en conséquence, mais voilà, quoi. Ouais, mé kan lémision la pasé, bah, la, sa fine voté. Ouais, sa fine voté. Ouais. Mi èspèr ke les résultats attendus seront là. Eh bon, alors, voilà. Ok, ok. Voilà, voilà. La pa tro d'luil. É la, poukosa la fé in trou o milié, la ? Ah, sa la gingn afèr, moin. Sa la gingn afèr o milié ? La fournèz. Ah, masalé dedan. É la, ou mèt ali o milié, omoin, konmsa, li rousi in ti pé sur le fond de la marmite. Voilà. Alé, bon. Ou la vi sa ? Ou la vi sa, hein ? Bon, ta tcha. Ouais. Ou pa mèt tomat dedan ? Mèt pa. Mèt pa tomat dedan ? Parske demoun va kritik amoin. Moin, mi yèm tomat dedan. Va dir tro shèr. Non, non. Ouais. Va dir, dopi kan i mèt tomat dan légim masalé ? Ah bon ? Mèt pa, mé moin, mon ka, mi mèt. Ah, ben, Julia osi i mèt, non ? Bien sûr, mèt in ti pé, pé, sa. Ouais. Non, mé la, sé parske lé tro shèr, pétèt, hein ? Non, lé tro shèr, épi apré, demoun i kritik tro. Ah. 11,50 € tomat le kilo se matin. 11,50 €, ouais. Ouais, é dopi kèk tan, lé konmsa, 11,50 €, hein. Ben oui, ben, ma di, hein, boykoton. Boykoton ? Mé bien sir. Ben, alé, bon. Alon fé masalé san tomat. Eh, déza la, nou boykot, nou fé san tomat. Voilà, in pé dolo dedan. Oui. Hein ? É pi apré, i lès kui lé légim. Hein ? É apré, la, sa va èt bon, sa, hein ? Ouais, sa va èt super. Solman sa avèk du ri a koté é in ti piman krazé su le koté. Super bon. É la, ou la vi, Toto, anfin, Toto i parl amoin, hein, sé parske... Toto pou koz de ou, la ? Oui, non, non, mé sé parske Wakali, kan li fé la, la, li mèt pa piman, li. Non, ben, Toto, li, li mèt, li. Non, hein, mé Calix, ah, ou pans ozot osi, ou, an mèm tan, hein. Mé i fo zamé, kan ou fé la kuizine, pans aou tousèl. Bien sir. Parske pa ou tousèl sa manzé. Kan moin, mon ka, mi fé mon fantézi. Ouais, ouais. Mé isi, néna dot moun i manz, néna marmay, tousa. Ouais. Non, in ti rèspé. Voilà, exactement. Talèr ou fé in bon kari, le moun i manz pa piman, li gingn pa gout sa, ben, i sèrv a rien. Voilà, voilà, hein. Ah, nou, nou fé kari ankor lé kapisin Indonézi. In instan, i vien an fritir, la, hein, an fritir, hein. Lé kapisin karèm d'Indonézi. D'Indonézi. Voilà, voilà, hein. Voilà, hein. De l'Inde. D'Indonésie, on t'a dit. Mais c'est en dessous de l'Inde, hein. Oui, c'est en Asie du Sud-Est, mais quand même. Voilà, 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 voilà. Hein, sur le sable aussi de l'Asie, hein. Pareil. Pareil, pareil, pareil. Sur le sable de l'Asie. Alain, lot fon, o fon laba, i rigol, li la. Hein ? Alain, lèv in ti kou la min la, mi voi aou la. Hein ? Voilà, Alain i rigol laba, li, parske li di konmsa, an Indonézi, i koné pa si néna le sab. Li koné pa si néna le sab. É pourtan, li la véki an Nouvelle-Calédonie pandan lontan, hein. Eh ben, ouais, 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 ouais. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donk la, ou lès kui. Ah, mi lès kui. Ouais. La, sa lé kui. Gentiment. Gentiment. Mais sûrement. Gentiment aussi. Oui, mais sûrement. Ouais, fo pa zir ali. Ma di sûrement. Oui, oui, fo pa kri si li. Soudainement. Ouais, lé bon. Précipitamment. Tout lé superlatif lé bon, la. Ah, ça dépend. D'accord. On n'a pas dit de superlatif, hein. Alon atann in pé, Esther. On va attendre. Nou revien a linstan. Lé bon ? On revient dans un instant. Lé bon. Anou kouv in ti pé. Apré, Julie, avan i sava, i gout de sèl. Yes, si tu veux. Alor, Eddy, ou sa fé revnir le bann sounouk. Voilà, lès in ti pé dolo séshé. Ah ouais. É la, ou mèt de luil dedan, ou pa mèt ? Apré, apré. Apré, mèt de luil. La, pou linstan, rien, kan na pi dolo, ou mèt de luil, ouais, ou rozi in ti pé. Ouais. Pa tro sèk non pli, apré, li osi. Ah ouais, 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 pa tro sèk osi, alor, hein. Voilà, sinon, li rozi osi, la. La, li rann solman son lo, la, hein. La, li rann son lo, exactement. Mé bon, Julie, ouais, la, li rann son lo solman. Li rann son lo, tout à fait. Voilà, li rann son lo. Ouais. Mi koné pa si li la ashté avan, mé la, li doi rann. Li èm. Ah. Une bonne métaphore comme ça, un peu tirée par les cheveux, il adore ça. Non, mais il est vraiment tiré par les cheveux, là. Mais j'adore. Ouais, ouais, mais en tout cas, nou pourré dir ke li lété tiré par les arêtes, mé la, la pi zarèt dedan. Bon, sé pa mi di dé truk bizar défoi, mé ou fé pans amoin parske moin osi, défoi, mi té di dé truk tiré par les cheveux konmsa, é demoun té di. C'est très bien. Mi èm bien out métafor, i vé dir ke, mé lé jenn, la. Mais bien sûr, lé jenn. D'accord, lé jenn, hein. Bien sûr, ou lé jenn a la foi dan la tèt, mi resanm aou koté jenn. Oui. Voilà, oui. Non, mais avec plus de cheveux. Voilà, oui, un petit peu, hein. J'étais plus fine, hein. Mé bon, donk, i rann son lo, la, é apré, la, ou sa ramèt in ti pé d'luil, hein. Un petit peu de l'huile. É apré, sa fé revnir ali bien sèk, sèk, sèk. Voilà, c'est sec. Sé mèt pi dolo dedan apré sa. Mèt pi dolo dedan ditou, hein. Non, san zépis é tout, fèy. Ouais. Mé ou fé revnir ali bien frit, alor. Oui, bien, bien. Mèm a la limit, pé manz ali frit. Ouais, la, ou pé manz frit. Avan ou mèt lé zépis, hein. Voilà. Lé bon, hein. D'accord, hein. Ben voilà. La, konmsa, ou gingn, tu le fais ça gentiment, voilà. É d'apré ou, la, hein, nou poz in késtion, parske néna in pé d'moun, défoi, i poz anou la késtion toultan, in rougay, ou mèt safran oubien mèt pa safran ? Non, moin, mi mèt pa safran, in rougay. Voilà, donk in rougay, i mèt pa safran. Non, moin, non. É di amoin, zis, dan kèl landroi ou vien de La Rényon ? Petite-Île. Petite-Île, donk i mèt pa safran kan i fé rougay, hein ? Non, non, non. Ouais, ouais. Ma touzour di osi, moin, dan rougay, i mèt pa safran. Non, non, mé dan kari. Sof ke néna bonpé dan kari. Dan kari, ouais, voilà, exactement. Ah ouais. É ou mèt lay osi dedan, zoignon, lay, zoignon, zinzanm. Oui. É apré, i mèt in ti bransh tin. Ouais. Konm in kari normal. Konm in... Ah, ouais, ouais, ouais. Et toi, tu viens du sud, hein ? Du sud, ouais. Petite-Île. Mais Petite-Île, ben, ils consomment beaucoup de safran quand même. Oui, plus Saint-Joseph. Saint-Joseph. Donc, pas toi, mé lé pa loin, lé pa loin, lé pa loin, hein. Zone limitrophe, comme on dirait, hein, limitrophe, hein, limitrophe, oui, oui, ouais, voilà. Voilà, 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 hein. É bon, nou profit, nou fé in ti koukou a out mèr, qui est aussi le président des maires de La Réunion. Ah oui, monsieur Serge Hoareau. Voilà, monsieur Hoareau. Hein, voilà. Hein ? Continue comme ça même. Voilà, un petit coucou. Bon, il est intéressant toujours de faire un petit coucou à son maire. Ah oui. Hein, parce que des fois, on connaît qui ça on a, on connaît pas qui ça on aura. Surtout quand il est bon, hein ? Hein ? Surtout quand il est bon. Ouais, li lé bon. Ouais. Enfin, moin, mi koné pa si lé bon, mi koné pa li, hein. Non, mais la prochaine fois, ma invit ali in ti kou, li koz in ti pé shé nou. Hein ? Eh bon. Parl anou in ti pé de toute la problématique des maires ici à La Réunion. Eh ouais. Hein ? Apparemment, li koné in rayon. Enfin, pas un rayon de vélo, hein. Le rayon des maires. Le rayon des maires, voilà. En tant que président. La gouté ? Alors ? Bon, oui. C'est bon ? Bon. Vous voulez goûter ? Ah, non, non. Pas goûter ? C'est bon ? Oui. C'est bon, là ? Oui. Il peut manger ? C'est bon. Ah, il avance, là. Mank in ti pé dolo ? Non, non, la, i fo mèt luil la, la. I fo mèt in pé luil la, la. Ouais, i fo mèt luil la, la pou rozi, hein. Ouais. Sa pran 5 minit, mèt lé zépis. Apré, mèt lé zépis la. Ou di amoin, hein. Ouais, ma di aou. Lès pa moin tousèl dan in koin laba, hein. T'inquiète. C'est bon, hein. Ok. Shèrsh kèlkin trouvé, la. Ah, ben, moin, té oblizé mèt lo ri o fé. Non, parske dopi talèr, shèrsh kèlkin mèt lo ri o fé. Ah, an fin de kont, la, lo kari lé tèlman zoli. Ben, du kou, la oubli lo ri. Pèrsone i pans pi o ri. Mé, eh, lo ri la touzour été lanfan pov. Lé vré, lé vré, hein. É ben la, du kou, ma mèt lo ri o fé. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Bon, donn pa Julie pou mèt, hein, sinon Julie, sinon Julie i lès son bag dedan. Oui, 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 oui. Julie ! Julie ! Ma trouvé, moin, sé pa oublié lo ri o fé, hein. Sinon, moin té fé tout lo bag dedan. Non, parske néna in kou bag, non, parske la, ou néna in bag papiyon dedan, mont in kou bag papiyon, la. Ah oui, mé mi mèt in bag papiyon. Hein, mé la, si i trouv sa dan lo ri, koman i fé, la ? Erèzman, la pa lès aou mèt lo ri o fé zordi, hein. Sé ou ki va trouv la bag. Ah ouais, ouais, mé trouv pa de bag, èl mèrd, moin. Trouv la bag. Ah, mé trouv pa de bag, moin. Va fé an sort de... Vo myé ou lav pa lo ri. Parske dèrnié foi li lav lo ri, li la di, gramoun la trouv lo bag dan lo ri. Oté. Ah. É la, apré, la, ou va shanj, on va dir. Ouais. La, ou va alé apré. Ah, non, non, la, erèzman, parske sinon, ou fé in aksidan isi, mé pa asiré pou sa, moin. La asiré pou tout lé shoz isi, mé pa pou sa. Eh, konm dizé mon gars, la fé, apré la donn in bon ji de, koman sa ankor ? Tamarin. Ah, ji tamarin. La di kan ressorti, ressorti an normatif. Ah, donk kan i aval in bag, i pran lo ji tamarin, i sort an normatif. Donk, ma ashté larzan pou ou, ma donn aou ji tamarin la proshèn foi. Donk, du kou, apré, ou gingn lor. Ou ashté pa pou moin, sé moin la rod sa, sé fantaisie. An tou ka, mi éspèr lo mésyé lé bien. Non, ah oui, rod amoin, lé pa, lé bon. Koman ? Non, lès tonbé, lé bon. Ben, si ou vé. Bon, alé, alé, bon. Mé té bien lo ri, non ? Pèy pa fantaisie, pèy amoin, hein. Mé Calix, de luil i kout shèr, koméla. Non, sa de luil rékipérab. Oui, c'est de l'huile qui a été récupérée. C'est récupéré. Oui. Oui, parske fritir, nou rékipèr apré. Récupéré, bien sûr, c'est de l'huile récupérée. Mèt o frigo. Au frigo ? Frigo. Lé bon, lé bon. Voilà. Ou rakont amoin zistoir, zot dé la, hein, té, zot i èm bien rakont amoin zistoir, hein. Mais tu cries trop fort, c'est pour ça. Ouais, non, parske dan la mizik, té, néna di, fo pa fé balans, kan ou té fé la mézon kuizine, bann la fé kan mèm balans. Mé banna i èm bien fé la balans, ouais, i èm fé la balans, ouais, zot la labitid. La, sé Alain. La, sa va, la, li atak ali, la, sété, hein. Ouais, li la fé frir, li. Fé frir ali, hein, lé ti kapisin d'Indonésie. D'Indonésie, d'Indonésie. D'Indonésie, voilà. Alain, vien, ou pa osi. Hein ? Alain, ou néna in gayar tablié ? Ah oui, mi komans a sort, mé i voi lo moun la, hein. Ouais, ouais, i voi, i voi, i voi, ouais, lé gayar, lé gayar, lé gayar. Ouais, gayar. Ok, alor. Sé lo bon koin. Sur le bon coin ? Sé lo bon koin. Ah bon, dakor, hein. Mé sé, bah, sé lo bon koin. Mé Kanal Austral i ékri avèk in K, avèk in A. Ah oui. Mé bon koin, i ékri avèk in B é in C. Oui. Sé pa parèy. Mé bon, alor, donk, sa, i fé revenir ali dan luil. Sé zis fé frir dan luil épi apré, lé bon. Sèl, poiv, sé tou. Apré, i krok la tèt tout avèk. Sèl, poiv. In ti pé de sèl, in ti pé de poiv, voilà. Voilà, sé tou. Pa plis. In ti ji de sitron, poukoi pa in ti ji de sitron ? Ah ouais, ouais, ouais. In ti pé de sitron. In ti sitron dési, hein. Ouais. Ok, alor. Bon. In pé de koi ? In gro sitron pou donn lo gou. Ah, i fo in gro sitron de kal, hein, ousa rod sitron dan la kour ? Avèk kotomili, sa sé bon. Patrick, sa rod sitron dan la kour. Ben oui, sa sé bon, i donn du gou. Ok, alor. Hein ? Bon, ben, in sitron dési. Té, lé gayar, sa, apré ? Ouais, in ti gadiak. Ti gadiak ? Ouais, sak, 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 sak. Sak, sak. Néna 100. 100. Shakinn inn, hein. La di, pa plis. Bon, on est moins de 100 quand même, hein. Ah, moins deux, alors. Ah, ou vé dé, alor ? Merci. Bon. Ah, ben, moin, moin, sé moin. Moin, sé moin. Ben voilà, tu me donneras le tien, alors. Moin, donn aou sa, ou troi. Sé bon, hein, ou sa, machin, in ti pé konmsa ankor, la, ziska talèr. Toujours. Ben, sink, voilà. Oh ! Alé, de luil. I shof, hein ? Sa, sé lo tès, sa, hein ? Parti. Parti, alor. Il y a de la musique à l'arrière, hein ? Il y a de la musique à l'arrière, hein ? Ouais, c'est une belle musique d'ambiance. Ouais. Wow. La, luil lé sho, la, hein ? Ah oui. Li san sitron, Patrick, hein ? Bon, donk, sitron, É alor, ou la manz kapisin, ou ? Ah oui, nou la fine gouté fri konmsa avèk le sitron, in ti pé de sèl, sé ékselan. Ah ouais. Sé in délis. Ah ouais, ah ouais. Apré, nou na osi lé ti fiziyé, lé ti poison ke i vann dan lé grann sirfas konmsa la, hein ? Hein ? É mèm in ti pé pli pti pétèt. I fé in bone fritir le soir, lé bon, hein ? Ah, sé ékselan. Pa bezoin plis ke sa. É bin la, ou donn amoin in idé, la, avèk in ti brèd sur le koté, in ti pé rougay tomat bien for, avèk in ti kapisin fri konmsa, lé ékselan. Voilà. Ouais. Dakor. É la, out sounouk, lé bon, lé pré. La ou sa asézone ali, ou sa mèt ali la. Voilà, i mèt lé zépis dedan. Zoignon dabor. Hein ? Konm tout kari, hein, kréol i fé, hein. Ou mèt in bon ti pé zoignon, alor, hein. Ah oui, ouais, parske i fo in bon gou zoignon dedan, hein. Parèy kari poison. Parèy kari poison. Voilà. Ah ouais. É na tomat osi dedan la, hein ? Tomat. Ouais, ouais. Alor, ou la vi le rougay ? Ah, té, sé zoli, hein. Hein ? Ouh la la, sa lé apétisan, sa. Ouais. Komans mèm la, hein ? Ouais. Bon. Mé bon, alor, ok. Voilà. Ou sa gout le ti, le ti kapisin, sété ékselan. Hein, ou la gouté ? Alor, lé bon, la ? Super bon. Ah, mé lé bon, la. Bon, bin, ékout, nou kontinié, hein ? Voilà, on continue, tout à fait. Sé bon. Nou artrouv talèr. Oui, bisous, bisous. Parske ou sava ? Asé, ah, oté. Parske ou lès anou, sava ? Non, asé. Alé. É la, tout de suite apré, dan in ti linstan, kan lay la fine kui, ou la vi, lé zoignon fine kui, hein, pa lay, hein. Ouais. Lé zoignon, hein. Voilà. Lay avèk le zinzanm. Lay koupé an morso, hein. Ah oui, parske ou na in kamarad laba, li parl la-dsi, laba, la di konmsa, li vé rienk lay koupé an morso, li, hein. Ah. Li vé pa in pil, la. Le tin. Pa mèt zinzanm, non ? Si, in ti pé, in ti pé avèk le lay ? Avèk le lay. Ah, dakor, lé bon. Hein ? De sèl, pa bezoin, parske li salé déza, li. Bin non, moin, sa, apré, si i mank in ti pé de sèl, on va rajouter après. On rajoute, mé pa la. Non, pa ditou. A la kréol, non. A la kréol, non, hein. Non, non. É apré, dan in instan, on mèt tomat. Tomat. Voilà. Pa de safran, hein ? Pa de safran. Apré, dan in pé, i mèt safran, mé nou, nou mèt pa. Nou mèt pa, hein ? Voilà. Dan mon rougay, pa de safran. Alain, i kontinié touzour, alor ? Alé, o fé. O fé. Néna in pé pou fé isi. Hein ? Poison pou korné. Poison korné. Hein, kapisin karèm. Ah. Mé pa karèm La Rényon, hein. Karèm Indonézi. Ah, bon, sé bon. Hein ? Lé bon, hein ? Ah, oui. Ou pèsh in pé, ou ? Hein ? Ah, ousa i poison ? Karp koi. Hein ? Ou in gran pasioné de karp koi, ou. Karp koi, vièy voitir. Hein ? Lé vièy voitir. Lé vièy voitir osi, mi koné, hein ? Ah oui. Ouais, é le karp koi, ou lé bon ti pé. Ah, moin osi, mi koné, mi lé pasioné de karp koi, hein ? Ah bon ? Fodré in zour pas in ti kou voir mé basin. Ah, pas in kou, inkièt pa. Ma fine di aou dopi lontan, hein ? Le tan la poin. Le tan la poin, bin. La, pétèt va gagné mintnan. Ah, va gagné ? Bin, la, gingn roulé, gingn sorti, pi bezoin mask, rien. Ah, bin voilà, voilà, voilà. Mé bon, alor, ok. Alé. Hein ? Alex, sé bon ? Ou vé mi gout in ti kou ? Avan, apré, é le ti kou de sitron par dsi, hein ? Bon, alé. Sitron la kour, hein ? Ouais. Sitron la kour, hein ? Tomat mintnan, hein ? La, sa la, i son koulèr rouz, la, hein ? Ah oui. Son koulèr rouz. É avèk fé de boi, konmsa, ou métriz osi bien k'avèk le gaz, hein ? Labitid avèk fé de boi, konmsa ? Ba, la, souvan, souvan, souvan fé de boi. Ah non, oui. Souvan avèk du boi, alor ? Ah oui. Dakor. Ah non, moun dan lé o. Moun dan lé o, voilà. Ousa ou abit, donk ? Petite Île ? Petite Île, Léo. Petite Île, Léo. Léo, ah, ouais, ouais, ouais. Mi koné bien Petite Île, Léo. Plito dé Goyard, plito de blok. Ah, mé lé loin la-o, hein. Ouais. Ah, sirtou kan fo pas Sin-Zozèf le matin a 8 èr, la. Ah, ba la, oui. Oté, la, anboutéyaz Sin-Zozèf. Ah, oui. Oh la la, lé inprésionan, hein. Ouais. Mé partou, hein, tout La Rényon, la, anboutéyaz. Ou i èm bien manzé papa ? Ah oui, bon. Manzé papa, lé bon ? Ah oui. Eh, ah bon, kosa papa i fé bien konmsa, li ? Kari pat koshon. Hein ? Kari la pat koshon. Kari la pat koshon ? Ou i èm sa, ou ? Kari pat koshon ? Mé i voi osi, hein. I voi osi. Ankor jenn, mé bon, ankor nout az, la, pétèt, hein ? Sé bon ? Ouais. É la, ou kouv ali ? La, nou kouv ali. É, mé zot i amenn zot marmit tout sort alor. Bin, ouais, sé marmit la i kol pa, in. Ouais. Sé nou kan i fé marmit la i kol ata, i kraz. É la, lo ti marmit i kol pa. Ok, dernière étape. Et là, c'est là, ce moment-là, qu'on rajoute les poireaux. Poireaux, voilà. Poireaux. Hercule Poirot. Et dis-moi, tu sais ce qu'a dit Hercule Poirot ? Hercule Poirot, un jour, a dit, hein, si j'étais un marteau, j'aimerais pas être le clou. Parce que je me fais taper sur la tête à chaque fois. C'est Hercule Poirot qui a dit ça. Hein ? Ah, ben, dans le Meurtre de l'Orient Express. Va regarder le Meurtre de l'Orient Express. Et Hercule Poirot, c'est une, ben, ça, il faut regarder, ça fait partie de la culture. Tu comprends ? D'accord. Hercule Poirot, mé ou la mèt poiro dedan ? Voilà. Hein, poiro. Lé zoli, hein, la koulèr, hein. Ou la di in kou. Parske pa bezoin fé kui bonpé, sa. Non, non, sa sé zis, voilà, konm zoignon vèr. Voilà, konm zoignon vèr, hein. Voilà. Ti pé, koup ali. Voilà. Kèl az ? 6 an, li vien gingn 6 an. Ah ouais. Mé pran pa de kour rien, la. É la kaz, na klavié, la limièr, li zoué. Ah bon, sa va alé in kou, la ? Ah, mé voilà, in kou. Ah. Qu'est-ce qui s'est passé ? Le morceau avec le nom, après, je sais plus. La dékonné alor ? Toi, tu vas chanter ? Hein ? Oui. Ben, viens à côté de moi alors. T'es trop loin. Ah, voilà, voilà, voilà. T'inquiète pas, tu m'impressionnes pas avec ta touffe, hein. Non, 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 pas du tout, pas du tout, pas du tout. Allez, on fait quoi comme chanson là ? La force l'amour. La force l'amour ? De Clara. De Clara. Bon, allez, Clara, elle est là. Elle est pas encore là, mais Clara, elle est avec toi, hein. Allez. Allez, on commence. Un, deux. Oui, mais non. Elle y connaît plus après. Bravo, bravo. Qu'est-ce que tu fais là ? Sa fé in ti rougay sitron. Ti rougay sitron ? Ouais. Ti sos sitron, alor ? Sos sitron. Lé bon, alor. 2 minit, sa, 2 minit. Piman avèk gro sèl. De gro sèl, hein ? É la, apré, sa mèt dé zoignon dedan. Le ti sitron déza koupé, avèk sitron, koup apré. Shakinn fé son rol. Inn ki pa gran randman. Ah, dakor, voilà. Dakor, shakinn son tour. Voilà, voilà, voilà. É aou, kan i koup le sitron, la ? Bin. Mi oi, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. Bon, ti rougay apré. Apré, lé bon, la, alor ? Zis pa dan la boush. Apré, nou pé manzé. Apré, oui, apré, nou pé manzé. Apré, lé bon, la, alor ? Lé bon, nou sava apré, la. Voilà, tout lé parti. Tout lé parti. Sé sa. Lot alé koz in ti pé avèk moin, ou koné, ba, li lès amoin trankil. Mé ouais, i gingn pa, i gingn pa, i gingn pa. Mé ou lé moun i gingn pa lès aou trankil, ou. Sé le star. Ah, ou le star. Voilà. Mé bon, talèr, sé in la star, mintnan, la, le star, ok. Ouais. Koné lontan, té ramas poubèl, sa ? Zistoman. Ali mèm, in gro zétwal si koté, té ékri an vèr. Ah, sé pa la star, sé le star, sé le zétwal. Le zétwal. Alor, an tou ka, di, sé lé mienn, mon zétwal. Ze zétwal. Voilà, sé mon zétwal amoin. Voilà, voilà. Bon, mé la, sa ou fé kout piman, alor, lé bon ? Ok, galé la. Ouais, sé lé vèr. Mèm si i pèrd toultan, mé lé vèr. Mèm si i pèrd toultan, lé vèr. É voilà. Mé la, talèr pou tout le moun, hein. É nou lash pa. Tienbo, larg pa, tout lékip. Lé bon, lé bon, lé bon. É mèrsi tout le group Destination. É sé in bèl fami, vréman. Sé pa in group, sé in bèl fami. É ou sé ki ? É amoin, Marie la, é, bon, sé lo basis la amenn amoin la pou zoué pèrki. É bin, sé akor de li mèm, mèm, li mèt dan lo group. É mi kontan de pas in bon moman èk zot. É ziska mintnan, la zamé largé. Mi kont pa lé zané, sé konm ou i yèm sa, i kont pa. Voilà, sé lamour ki kont. É mèrsi pou tout la fami. É Terre Sainte, Grand Bois, Ravine Blanche, Basse-Terre, Étang Salé, tout dan lo sid. Mon bann dalon, la fami. Big up. Abiz pa tro sé zèf shokola, hein. Bon, sé bon, tu mets à table alors ? Hein ? Ou sa trap de ri ? Hein ? Apré, nou mèt tout lé marmit sur la table. Ouais. É apré, lé bon, hein ? In torshon, tout. Pran in torshon. Parske la, lé sho. Trè bon. Pa sho ? Bin, vas-y, alor, si lé pa sho. Lé sho, sa va bril out min. La fine di aou va bril out min. Ou ékout pa. Li ékout pa. Li ékout pa. Son tèt lé dir. Ah bah. Hein ? Pas ma faute, hein. Ah bah non, ni le mien, hein. Hein ? Désolé, j'ai rien goûté. In ti pé zoignon vèr dési lo sounouk, hein. Omoin, konmsa, apré, kan nou manz, lé pli zoli. Oui. Hein. Voilà. Voilà. Bah, vas-y, va sèrvir. Ah non, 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 ouais, ouais. Ah, moin avan ? Non, Marine, j'ai amoin apré. Ah bon ? Lé bon, alor, bon. Li fim aou, si ou vé. Non, lé bon, lé bon, lé bon. Li fim aou, sèrvir. Bon, Patrick, lé bon, la ? Lé bon, la. Tout lo moun la fini bien sèrv azot, tout lé bon. Voilà, ti manzé karèm, lé bon, la. Ti manzé karèm. Ah, oui. La fo la viann zordi, hein. In viann. Voilà. Ok, bin, lé bon. Nou la fé sounouk. Voilà, sounouk. Sounouk. Masalé légim, poir, avèk baton mouroum. Baton mouroum. Voilà. Bon. Bon, nou artrouv in proshèn foi, alor. Proshèn foi, oui. Semèn proshèn, konm dabitid, hein. Oui, konm dabitid. Shanj pa, nou, hein. Nou shanj pa. Toultan nou lé la, hein. Oui, toultan nou lé la. Bon, alé, à bientôt.